Hello, hello. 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 Test. Check. Hello, test. Hello, check. Hello, hello. Hello. Yes. Hello, check, check. Moilan te nap mei. Tenapo yelakpe Kahwang te khümlak jingne aoyin peiok teki moilan Kahwang min me pone yahnang. Kahwang ngaowe tolai hem 127pu ikening. Youngwanpa te mongmei phei yoppe khümtüoh. I shishao me mongmei hem phei peikei. Üne Bob Kauflin ne ipa, to worship God is to humble everything about ourselves and exalt everything about Him. Khümpu-a, teman yonge üne nyaiye, hüyange Kahwang te lanshe phenne phapu, hangne ma iye teman te phapu jingne, hüke ipu ngohnang. Tüokhei üting ja teman-e lokaleipu phei ite khümpu ngohlak. Tüokhei me teman me ngohpu hatüo hanghi ngoiyepe hatüo Kahwang te lanshe yelakpe phaiye, jamshe Kahwang müktishiwa ha-o she moilan te ngao tamnang. Let's all turn to hymn number 296. Hymn ipu 296. Did you think to pray? Yoplak taitüoh ya. Moilan jamme yoka. Hymn number 174, 174. Tüoshake shinpu jeng pongtamlak. Redeemed, how I love to proclaim it. number 86, 86, 86, I üyin ngoh, because he lives. Hymn number 191, 191, 191. Üngan ngohnang, there's power. 281, 281. Hatüo lokyang phei me nyu theme loklak tüokhei media lan tu hatüo ngaolan jaine tamnang. After this 281, we'll be singing theme song. Yeah. Please get ready with the lyrics. Praise the Lord. Hallelujah. Moilan-e theme song lokha, hymn nam, tao mu haoklak, Kahwange yashan yali kenpu. Hatüo hymn me nyanpupa teman phei pajei Reverend Peiwang i nyanpu ngohnang, hüyange hatüo instrument, hatüo music phapupa Jeinao Longkong. Tüokhei moilan-e, tenyih mamshe yeman yahpu yelakpe recording te jaiyange, man kei-o, ünyu shing kei-o she hatüo jaine tamnang. Let's sing together. Number 269, 269. Ümongjang me hemwüng. He keeps me singing. Let's once again unite our hearts, singing praises and glory to our Lord. Kahwang jinjin tepu üyin ngohnang tüokhei teman-e ite yelakpe müktishiwa, yelakpe lokha. Teman sa wangdang ching me ngohpu ne meng kema, Kahwange tong kema. Hangke jane yelak ja me teman-e te inyüoyange hatüo hem yelakpe lokha. Will there be any star? Hymn number 242. Sana ütam ja ngainang, ngailak-a, ngaikelak-a, she temante tongpu ne meng kema. Tüokhei mongjang me yelakpe taiye lokhao she tamnang. theme song. Hymn number 1. Nang hangshin yongpu. How great thou art. Shall we all stand together? Moilan jamshe yongyange yelakpe lok. Hello. O peikei, khümpu me khu taha. Teman lingpupa Youngwan shishao me teman yatüo shingha. Hangjingne iya teman Kahwang. Hüyange teman-a i hahying hingjong mepu kahtalan. Teman-a iye paopu nyi ükhong ngohnang. Oh, come, let us bow down in worship. Let us kneel before the Lord our Maker. For he is our God, and we are the people of his pasture. We are the flock under his care. Moilan te nap mei. Good morning, everyone. Hatüo nyih yu hipak ümei jingne she teman moilan-e Kahwang te yelakpe minyongpu pha. Konyak Baptist Bumeinok Pangjim, wangpeng 75, tehe mo, Platinum Jubilee, hatüo taitam ja phei me ja she yahpeinang tenap hatüo üjao nyih yu nap ümei me teman moilan hüke üyin ümei me hao okpu jingne she Kahwang te minyong pha, hüyange ite yelakpe khüm me imepu moiman ya-e yanlak jingne she teman moilan yoppe tan kaiyo she hatüo shingne tamnang. Teman phei hatüo me teman te tenap Kahwang ngao ilak jingne üno hatüo Jubilee me speaker ne nyikpu Reverend Doctor Namseng R Marak, Secretary General, CBCNEI ngohnang, teman phei Reverend Doctor Pongsing, teman ngao ilak jingne she nyikpupa ngohnang, teman phei Reverend T W Yamyap i ngohnang, üno teman phei hatüo me tenap ngao ilak jingne nyikpu Chief Ang of Mon ngohnang, teman phei tenap ngao ilak jingne nyikpu Pajei C L John, Honorable Minister ngohnang, hüyange teman phei hatüo me yinpalan, hatüo teman phei Konyak Baptist Bumeinok Pangjim Myanmar, teman Eastern Konyak shepu hatüo Executive Secretary teman phei om ngohnang, üno teman phei Nokte Association Executive Secretary om ngohnang, üno ülao yinpalan, hatüo kih-e ma om ngohnang, üno Konyak mepu yinpa ümeilan, yeshema üyi yonglan ma om ngohnang, numan moilan anpo ne yahnang. Üno hatüo me tenap taitam me pha ngohpu kih-e, hatüo me ngao ilak jingne, yoplak jingne, temante iman aoyin te nyik yahpei moilan peipu ngenang, mongmei yahnang. Hüyange hatüo me tenappu hatüo Kahwang te khümlak jingne, Konyak nyuha yeshekema hatüo me Jubilee te anpo ne taipulan aoyin peiyahpei mongmei yahnang. We welcome every one of you to this worship service, and we hope and believe we together will praise God through singing, sharing, and also with the different activities this morning, and let us have a blessed time. Teman phei hatüo me jone tailak taitam hüke ngohnang. Tenap jonlak woilak jingne, peiwang wangsa, Education and Literature Secretary, KBBB. Ngao, Kahwang ngao ilak jingne, Reverend Doctor Namseng R Marak, Secretary General, CBCNEI. Toiwange yoplak jingne teman phei Nyuma S P Elen, former Women Promotional Secretary, KBBB, ya te pha ngohnang. Üno hinghao phapu hipak ngohlak. Tüophei me Konyak woipu shotjing lan jingne yoplak. Hatüo Reverend E Yengphung, retired pastor, üno retired KBBB staff, i te pha ngohnang. Hüyange teman phei number 5 me Jubilee mongmei ngao, Chief Ang of Mon Village. Üno teman phei Pajai C L John, Minister of Forest, Environment and Climate Change, Village Guards, Government of Nagaland, i kaiye ngaoklak. Tüophei me teman-e topu shailak, hatüo namnolak jingne Reverend T Honlong, Retired Principal, MTC te pha ngohnang. Teman phei number 7 me hem kaiye ngaolan yahpeilak, Mon Theological College Choir, üne-o KBCM, Konyak Baptist Church Mon Choir kaiye yahpeilak. Tet shepupa me üjao lai ilak, Nyuma Ashim, former Women Secretary, KBBB. Üne-o Kahwang ngao, Kahwange yashan yele kenpu taitaopu khongtep, Celebrating the Amazing Love of God Society. Teman phei ngaolan yahpeilak-a ütang me ipu. Üne-o toitim ne yoplak jingne Reverend A.M. Seiba, retired pastor, ite pha ngohnang. Tüokhei teman-e sha taitam ta ja phei me ja she jone tailak, moilan-e honglipu phei hatüo khümjing me shotha-o she hatüo shingne tamnang. Hüyange pha ngohpu kih-e teman phei shaoshanyu SP Elen ya yongyang yoplak jingne she yate hipak phanang. Kahwang te yopha. Müktishiwa me, wangdang me shotei ngohnangpu Jehovah Kahwang, nang minyongpoi. Hatüo nyih hipak, wangnyak yatu she me jintok te jin Konyak, wangngai tüopa ma-ai ngohpu, wangngai tüoyang phei me, hatüo Jubilee nyih hipak ngoiye, teman-e nang minyongnang. Kahta shangyampu, kahta shang aoshinne ya-ok tüoshinne, naomei min hampa min ke ngohpu jate, Jesu Khrista ahngching, nang wangngai wanglam shinge peiye, nang yashan yali temante kanpu teitaowe, hatüo Jubilee nyoiwante, nokpupa, teman-e lokpu hem mei wangdang yowei shonnang. Nangte minyongpu mongjang, nangte epe haonang. Wangdang mepu nang müktingpu lei yaopha, nang natapoi jaipha. Tenyih hatüopa Jubilee kaiye, Konyak jat heli te, wangngai la nu, hatüo phei shemeipu nyih hipak moiman tampha. Shüpshe jin ma lenpa, tenyih ma yalong yange, Centenary ngoi she ma, Konyak kahta iye kemokpu, yaha jaowe mayange, shüpshe mayange, yoi te meipu ke ütinglakpu mepu, nang jingne shanglak, nang jingne yan phane phalak jute mongjang phei, iye kemokpu Konyak ngaiyange, kahtoknyu shuk khongkümpu te, shangyam me ngohpu jate yaha yampoi she, mongjang yampoi she, kemlak jingne, tenyih hatüo Jubilee me wangyange, Konyak jate, wangngai la shon pha, shüpshe la shon pha. Nangte hanghe mo teman-e mong me hu minyong yepha ok. Hanghe mo teman nang müktishiwa ngoi ye-ok. Hüyangpoi, teman hanghe man, teman hanghe ok, teman hangshinne shing, tüo shinne, nang minyongpu hemlok pei wangdang yowei sholak jingne she teman temante, nokpupa opa, teman sha te lei ta angpa, nang ye ompu kan ma yewang yengoipu ngohnang, nang ompu ma müktishiwa nyei ngohnang tüokhei. Tenyih-o, hatüopa, nyoi nyih, nyih yo ma shemeipu, nyih yo ma shetapu, Konyak jemwante, Konyak kahtok mepu kahtao yengching, phümyak wengyong, yanmok poli, kahtanyuha she, nokpupa Jesu mu ütahpa she teman-e iwante, hatüo ma nange amen she wangdang mei ayange, Konyak jingne, tenyih me wangngai, wanghe la onglak jingne. Hatüo service me ao shinte part pha ngoh yahpei. Hemlokpalan, ngao-ipalan, sheitang me, nang jao yaha omyange. Hatüo toishao shemeipupalan me, shone tampha-o she. Nokpupa Jesu Khrista min me yoppei Üpa nang me ngoi ye. Amen. Kahwange moiman shi. Wangsham phapu teman phei, nyuma SP Ellen, Jambo khong. Kahta mapu-e, hatüo sha Kahwang te moiman yu-a, wongyu yoppu nyu, aohi shi she, yeshing pe ngohne ok. Ütam me, shing ngohne ok. Hüyangpoi tao taipu-a, khongküpu-e, ya yeshingpu ünang kelak. I, ya yinge yahpoi, shing ngoh kelak, jai ngoh kelak she tainang. Ya, Kahwange Konyak kahtalan jingne, Konyak jatali jingne, phapu hüngao ja ngohnang. Konyak kahtok me pu peipu shekolan yo me üwangpa ülek üpeng ngohnang. Tüokhei Konyak pangjam, tikpa pangjam ang tüoyang phei me, kem talak jingne, sheko khong me iya meitam ya-a, toi linge peipu ngohnang tüo sha aji. Konyak ngao me, Bible ngaitamlak jingne translation, hatüo mo i meitam ya-a, Bible lippu me omyangki. Nyishipupa me, woman promoter, she iyange woman department ya-a kemlak jingne, iye tüokhei ülam mapu linge tüoyangki. Tüo sha aji, physical development, Konyak pangjam mission compound me, hangke development peilak kei sheyange, nokwe pongwepu mo iye meitam ya-a hüke-a lingpu ünyu ngohnang. Tüo sha aji, i Konyak pangjam me lakyang phei me, government me tuji hüke-a lakyang phei me-o, iye missionary ne she, tayange, Assam kahji me, Chingang me iye kahtok sak, nok yong mei wetem, hatüowa, Konyak pangjam, numan-e jonya, mission jingne jonya she iye, nok-o üyong weyange, kahtok-o sak-e, hüke phapu me. Tenyih, Konyak pangjam mission tapu-a, tüote monghamyange, tüo me toloimeiye, hatüo nok me, Chingang me, Kochin, sheminpu hatüo nok phayang ngohnang. I phapu nok me toloimeiye, Inajuli Assam Mission taipu ngohnang. Konyak khongküpu shinglak jingne, ngelak jingne, üno ya üyin jingne, yoplak jingne hatüo jai tamnang. Tenap, Platinum Jubilee, Konyak nange linge ngaitüohpu, nange meitam ya-a, Kahwang te yoppe tanpu kih-e, 75 Jubilee ngoipu me nang, tenap moiman yu-e yop tampu jingne yonge mongmeinang. Kahwange nang üyin, mei i pam tangta me wongnang tampu jingne Kahwang te meiyong phanang. Mongmeipu-e, Konyak pangjam Platinum Jubilee planning-e, souvenir ne taowa, hüke phalak jingne tem ngohnang sha, ngao, hüke phalak. Photo yahlak khei me üjinga. Shao yelakpe yongnang. Kahwange moiman tampu hatüo ükhong te saki jingne tao hatüo me yong ngohnang. Teman phei Konyak pangjam pu peiye kempu hatüo me kahta nga ngohnang. Hatüowa jateli jingne Kahwange shungnyu ne phapu hatüo nga ngohnang. Hatüolan she haolak jingne tao yu ngohnangki. Üwangpa me, Reverend Doctor Pongshing, üne-o inok sheko, imni te hatüo me stage te nyiknang. Konyak Pangjam she kem peipu me Executive Secretary, iman retire le ngohnang, üne-o President-o ome ngohnang, hatüo shongnyu nga me. Nyi shepupa me, Reverend T W Yamyap and his lady wife, chingmei lam ninga, mong yimyangpe hatüo me ongkei, numan shangne tempu yang. Lim shepupa, shongnyu, Kahwange, Konyak Pangjam, kemyonglak jingne she phapu, Reverend M Tolong and his lady wife. Peli shepupa me, Reverend M Jimyo and his lady wife. Hatüolan-a imante nyinge tempu, toi yong mei shoyange, retire ne mengpulan ngohnang ES me, Executive Secretary me. Sha present, teman phei, Reverend L Mitchin, teman phei ngohnang, and his lady wife chingmei lam ninga hatüo me. Ükhong te she haolak jingne jai tamnang. Sheyongpu-e shing ngohnang, üne sheyongpa-e shingpu ngohnang. Konyak-a jatnyu khei me. Tao jingne taowa, hüke, khoye hani ihu tenang. Teman phei, jinte, teman-e, liange taipu nyik üne-o imin jaiye ngohpu, meya numante iyangki, Reverend Doctor W Pongshing, i nyupu jinga kongan, bumeinok mepu ngohnang, bumeinok, tüome pu üpai jonge tüoke-e, Konyak me, hüyange ülao jate li me, tüoke-e, toi linge hüke peipu ngohnang, üne-o inok, nyuyong, imni tenyih ompu jingne she, Kahwang te meyong phanang. Üne-o nyi shepupa me, Reverend T W Yamyap, iyo kongan nyupu ngohnang, tüome pu üpai jongpu, Kahwange moiman-e Konyak jate li jingne she phapu ja ngohnang, inok nyuyong imni ngohnang. Lim shepupa me, teman phei pa ja M Tolong, üne-o i nyuyong-a yong okpu yang, tüoke-e Kahwange moiman-e tamlo, bumeinok me pu üpai jonge, tüoke-e, teman phei, tüoke shaoshan-e, lakpu ngohnang, sha-o, yelakpe, Kohima, Dimapur me, pastor ne ngohnang. Üne-o, Reverend M Jimyo and his lady wife, teman phei, hüke ngohnang. Inok-a pelak yeji, yong popo she ngohpu, kahta ja ngohnang. Iya, tüoke Mon chingnyu me, pu üpaipu, naoshi jane, ngaipu, üne-o tüoke, Konyak Pangjam me shaoshan-e, ES me, Executive Secretary me, retire ne mengpu ngohnang. Sha-o, yelakpe iye, Konyak Pangjam te, tüoke service pha ngohnang. Üne-o, nga shepupa me, Reverend L Mitchin and his wife. Iya, Tanhei nyupu ngohnang, Tanhei bumeinok me, pu üpai jongpu, naoshi ja ngohnang, Konyak Pangjam me tüoke-e, tenyih Executive Secretary, hangki kiyange, i po tangpu ngohnang. Tüokhei, Kahwang te meyong phalak ngohnang, iman jeng ilak-a, yonge hipak yahlak ngohnang. Tüokhei hatüo ikema, yesho oklak yang. Tüo jingne mongmeipu haoyange, imante certificate phalak jingne she, sha hipak pha tamnang. phei hatüo film-a jang. Ükhong-e, hatüo hangke yoye she ke taikelak. Hüyangpoi ja ki ngohnang. Hatüo yongpu, hatüo lan-a imante phaso tepu. Sa ting-a shuishuipa hei phanang. Üno, ja te ngao yephapu yang, hüyangpoi meya phaso tepu. Ja kipu, sopen-e nemyang te pha, yephapu ja she hatüo jai tamnang. Tao Kahwang te yoppu hipak ja yahkenang. Wangdang hüyange kahtoknyu üshei tang me wanglam lampu Kahwang. Konyak jate lite, woipa ne, woinyu ne nange liyang phapu iman üshei te moiman tamshi. Jesu Khrista me wangdang Kahwang te yoppoi jinlao shangshao ang tamshi she. Tüolan üshei opa nang monga ye. Amen. Üne-o teman phei nyikpu kih-e teman phei delegates yoma, nokte pangjam mepu kahta nyi peiyang ngohnang. Executive Secretary, üne-o Mission Secretary. Ama khan mata nishina, our respected Executive Secretary, Nokte, he is with us this morning, and also Mission Secretary, he also with us. Teman yonge mongmei yahnang, bishi khushi pai kena loi ase. Konyak kotha bi janai ase, hoile bi Nagamese pra kobo. Bishi khushi pai kena loi ase, apni duijon ekbar, apni duijon boha jaga te ekbar uthile bhal ase, aro camera pra apni duijon ke face kuri dibi. Camera to. Aro hengao dibi tai duijon ke. Etiya ahi ase. Etu toh olop boga toh. Etu toh Executive Secretary ase. Pa Jai Wangi Nokte. Aro next toh ama khan Mission Secretary ase. Pa Jai Manlem. Amar khushi pa Platinum Jubilee pra souvenir etu di ase. Apni khushi pai kena loi ase koina. Aro Nokte Association ke apni jen khorai de jadam de. Khushi pa kotha koise de, salam koi dise de koina. Etu koi dibi. Thank you. Mongmeilak ngaowa Doctor Pongpa ngao shopu khei, taowa, teman phei henghawe ütam jai phalak. Hatüo me teman phei 75 Jubilee ngoipu, üno moilan hatüo me peiyang ngohnang, üno moilan te mongmei yahpu hatüo jaine tamnangki. Pangjim me, hipak phi me, wangpeng peli peli shaoshan kei she teman phei, pangjim me shaoshanlak jingne she lipu, toijong woipalan office bearer lan ngohnang. Teman phei hatüo me, tenyih Honorable Minister pa, tengoi she omyang ngohnang, hatüo pangjim me shaoshan-e peipu, üno teman phei, mapu hüke ngohnang, hüyangpoi iman phei, shuwa, tenyih Platinum Jubilee yahlak jingne she ngaipu. Teman phei hatüo me, office bearer lan, Reverend Yoko, Y Pongpa, üno Lemtai, üno Pangpong, numan ngohnang numan hatüo ke nyule jam peilak jingne she jaine tamnangki. Teman phei jamshe, shiu yeshi, üno hao yaha, pa numan hatüo kih-e, numan phei shuyange. Numan hipak me Platinum Jubilee yah-e, hatüo kih-e, peipu jingne she numan te mongmeinang, pangjim me, yongpu teman-e, toinyu üyong, phahunang hüyangpoi yoi, tenyih numan te phapu hatüo toiya. Jinte ngohlak ngohnang, yemahlak, teman liyahpoi yemahlak hatüo toi ngohnang. Tüokhei me Pangjim mongmeipu numante hatüo hüngao pha tamnangki. Meya toi pangyange yoi kanyoi me ngohtüohpu te teman phei Pangjim stafflan ütam ja, üno MTC stafflan ütam ja yu ompu. Teman phei Jeinao Chingin, nang amken ngohnangki hatüo te jam peikei. Chingin, üno Singlong, Panwang, üno Pajei Yangpho. I also request Principal Kamsing, where are you? Okay, yeah, please come up here. Kamsing-a iya Manipur ngohnang hüyange Konjong High Secondary School, hatüo me principal ne ngohnang. Hatüo te ongkei shi kema, üno, yong ling lilak jaipu khei ma, camera tüoke nyite focus mengma sha pa. Teman phei hatüo me planning committee. Planning committee yonge lao ngohnang. Hüyangpoi planning committee lan-a yu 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 lam me tai ma tüopu te. Teman-e kahta lüm, hatüo me tenyih peipu yong me kahta lüm te phalak jingne she ngai me. Hatüo kih-a phalak jingne she teinang. Pajei Nokpai, former president nang nyoi me jam yong tu. Nokpai, nang tüo me yongkei jam ma, okay. Tüophei me, Pajei Maopong, former president, tüopa ngohya. Apoi mepu. Üno teman phei, Pajei Wangmo, former president, deputy director, social welfare, Kohima. Okay. Focus question. Jai nang peng, jai pei peng, okay, okay. Numan-o ompu jingne she mongmeipu hatüo jaine tamnangki. Üno yelakpe mu. Hatüo me council office bearer lan ülang, üno ülalan hüke ngohnang. Hatüo me hipak wangman-e ngohwe i shiphang me numan hatüo me ngohpu ülanglan, ülalan moilan yikyange numante hatüowa taowe ja, taowe ja she i tam ha shepu hüyangpoi yoi. Tenyih-a hipak hüke ütang yewangpu ja ya hüke ngaipu jingne she. Hatüo me Pangjim jingne she toilingpu, Pangjim staff lan yeje. Hüyangpoi Pangjim staff lan phei shiyong she iman hipak ja me peinang, üno iman-e shemelam phei linglak jingne she, Konyak Pangjim development tailak jingne she, shemelam phei ngaolak jingne she numan kaiye lingtüohpu hatüo toi ngohnang. Tüokhei me hatüo me numan te yepinlak jingne she, teningpu hatüo 75 years Jubilee ngoipu min me she teman phei, hatüo me council office bearer ülang ülalan moilan sheipu ne she teman phei, Pajei Wangmo deputy director nang ngohpu nyi me jam yongkei. Aya, jam yongkei hüyange hatüo lili nang kaiye pha tam shi-o shipu ngao. Nangte hatüo lungmei üno officer ne jiapoi nangte shongnying tampoi. Kahwange moiman shi. Üno, Women Office Bearer ülang hei üla. Hatüo tenyih-o hüke mu, numan to nyikyange hüke iha shepu, numan-e yuyoi te tampu hatüo part me toi lingyange, numan-e hatüo kih-a ling tepu te, shemelam phei okke taipu. Numan moilan te nyike yok, yonge minyong phawe, Jubilee numan te mongmei yahnang, üno Kahwange numan te yelakpe moiman shi. Hatüo nam nolak jingne she teman phei nyuma Manya, Manya yak te pha tamlak hüyange Manya hatüo nam no-e, hatüo office bearer ülang ülalan te pha tamlak jingne she. Okay, okay, Manya yah teki. Okay. Youth office bearer, teman-e centralize ne mengpu, centralization policy ngohtepu te shaji, Jubilee-a ja hei ngohlak, she itepu te Jubilee ja ngohpu, hatüo ngohpu me lanshepu office te hünghao phalak ngaipu jingne she, teman phei youth office bearer ülang ülalan ngohnang, iman moilan te minyong phanang, hüyange numan yoi ken yoi me ngohyahpu yoi, numan jingne she, life me lei ngohpulan jingne she hatüo me hünghao ngohnang ja, hatüowa teman phei youth secretary, Pajei Wangja yak te pha tamlak. Wangja, okay. Nange hatüowa nam no-e office nying tüonangki. Honorable Minister pa, nok-a ja me tüolak shapa. Hüyangpoi yoi, i phei laipulan. Hatüo me, taowa numan min itamlak hüyange numan ngohpu nyoi me mong yemengpe numan-e yongtan ke yo shipu ngao, numan hatüo itamnangki. Teman phei Pangloi PS pa, nang ngohpu nyoi jam yongtu. Nang yongtan ngailak jo mong tam yang. Okay. Üno Janyem PS pa, PA to Minister, sorry. Taopu numan-e shotpu oklak hangwa ji. Doctor Limnye CMO Kohima, hatüo nang jam yong te shima. Doctor Limnye iya Minister pe peinang hüyangpoi yoi iya Pangjem office bearer ülang no ngohnang. Nang peipu te mongmeipu hatüo china tamnangki. Samlao, Vice President NPF, Central, KBB Executive Member ngohnang iya. Pajei Tingthok, Advisor NPF, KU President ülangpa. Atun, tada, atun. Taipu oklak. Ya. Üno Chingyam, President Mon Division. Üno Pangwao, President Women Wing. Yoi ngohpu nyoi me numan yonghaopu oklak. Honfa, Working President. Leifo, Working President. Next me. Leiwang, Working President. Leiwang. Hüngao, hüngao pete ja. Ure tu sun tu ja, hüngao, ure khata. Luipong, Working President. Yanpo, Working President. Mankhao, Working President, Tohok. ST Civil Jen, ST Civil. Ngoh ngi pa. Pa. Okay. Thami ngoh pa, pa, hangke pa. Okay. Paje John VG, Assistant Commandant. Wanglem, 45 AC, party woipa, Wanglem. Yenang-a. Honorable Minister pe laipulan jepin mongwei hatüowe. Lead, please, yong tu, nang mong yemeng pe. Okay, I'm sorry, yeah. President pe lai, Honorable Minister pe laipulan he. Yeah, please, please. Teman phei hatüo Ranger pao. Yeah. Nawang, Ranger pao nui, okay. Teman phei hatüo, Tait pu khei ma numan-e ta, ja tai phanang hangwa ji. Yoi jeng a. Okay. Üno jam ngoiyapu. Numan menyih she mong tamyang pha, numan laipu te yonge mong meipoi. Hatüo china tamnangki. Üno teman phei KNSK President nyu. KNSK President nyu. Shao me. KNSK President nyu phei jam lai office bearer aojing ngohnangki numan nyu me jam yong tu. Tao numan men hüke she, men ingoh hüyangpoi moilan yong phao. Please. Chingmei lam nang moilan yong tu. Hüngao wangman ngohnangpu, numan hatüo hüngao yahkepa, hatüo te laipu meaning yenang meilak khei numan yong tu. Hipak jing yahlak mong tamyang-o. Teman phei KSU President Temwang nang ampu ke nying ngohnangki nang jam yong tu. Yong mong meinang, teman hüke live jingne she. KSU President phei office bearer oyin osin lai ngohnangki jam yong tu. Nang isa mei mei a. Chingmei lamnange mong tamyangki hatüo ma Konyak Gazetted Officer lan mapu ngenangki. Numan men ja phei me ja shiji she mong tamyang pha hüyangpoi Head of Department Konyak Gazetted Officer lan ma ngenang, teman phei hatüo ma BDO mopa ngenang, üno Executive Engineer, hatüo engineer pa ngenang, numan ngohpu nyu me jam yong tu, please, Gazetted Officer lan aoyin ngohnangki, hüngao manyahpu. Chingmei lam yong phao. Üno, hüngao manyahpu Konyak Gazetted Officer lan, chingmei lam nang jam yong phao, teman jingne she, numan laipu moiman, hatüo ngohnang. Mon District Topasi Association President hei office bearer ngohya numan ngohpu nyu jampu yong phao. Topasi Association. Topasi Association. Oh, to ümei me, kahta lüm ngenangki. Acha, Toktong Ampa nanga. Tüoya, oh, okay, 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 thank you. Üno, tüophei me VDB Association, VDB Association President woiyange office bearer lan, VDB Association Chairman pa nang kadang ya. Mon Town Chamber of Commerce President ngohya. Mon Town Chamber of Commerce President. O, teman lei. Üküm ikham ngenangki. Jahjon Ward President hei GB. Numan ngohpu nyu me jamyong tu. Jahjon hei Teja Ward. Jahjon hei Teja Ward. President pa, GB pa tüo ngenang ümei me. President hei üno GB. Mo i mepu. Aji yate kunba sister churches pra aha khan kunba ase na nai na? Thakile ekbar uthibo to. Sister churches, Mon Town pra. Sister churches. Konyak Pangjam, Konyak Baptist Bumeinok Pangjam Myanmar, hatüo moilan to numan te henghaopa shapa yephalak numan jingne she shemeipu angyang ngohnang, hüyangpoi yoi teman phei ES pa nang ngohpu nyo jamyong hao tu. Reverend Sapo, üwang mepu üküm te ngoi she peiyange shotpu iman, Eastern mepu teman jainaolan ngohnangpu, nang numan khong peiyange, üwang me üküm te ngoi shotpu ne she mongmeipu hatüo jaine tamnangki, hüke ipu jingne she numan te üküm me shemeipu angnang numan-a. Okay, mongmei yahpu. Üno Konyak Pangjam te iman-e, teman-e tenyih hahlak jingne she nya yong yahyang taipu. Hatüo jaine tamnang. Wancho Baptist Association me Abinako, na am ngohnangki. Kut ase apni? Abinako. Oh, ta ngenangki, okay, okay. Apni khan aha karne khushi pa, etu koi di ase, aji ami khan bohi kena kotha bishi bhal para koise, khushi pa etu koi di ase. Teman phei ülao officer lan ütam ja ümyang ngohpu, woipalan ütam ja ümyang ngohpu, mongyemyangpa numan nyoi me ja me, yongyang üno, hengao yahlak jingne she jaine tam, hengao nang jang temyang ngohnangpu, ma ngohnangpu, hatüo, tüo jingne she, numan te yelakpe, aohe-o yakyangpe taine itampu, tenyihpu hatüo Jubilee a. Hatüo me üno ja, ja kihmu, hatüo me present pastor lan jing hünghao ülaowa tüoyang ngohnang. Üno hüyangpoi yoi, hatüo me certificate man phapu teman phei hatüo ngohnangki. Tüokhei me Reverend Phowang, nang ampu nyoi ngohnangki, nang ngoh yim ja yong tu. Nang te hangke ne she, üno mongmei ne she certificate nang yak te pei pha phanang hüyange, pastor lan teman, Konyak pastor lan moilan te nange, present pastor lan te tamkei-o shipu ngao, hatüo jaine tamnangki. Üno teman phei police department me, OC Aphak Layang ngohnang, Aphak te nang jam yong tu. Ya. Aphak Layang ngohnang, okay. Aphak tüo hünghao. Oh, tüo teki, okay. Thank you. Okay. Mong yemenglak, hatüo me information ja, hatüo kih-e phanang, reception me tüolaklan. Monglao she, yonge pangpu jingne she reception me, numante hünghao ümei temyange, hatüo ngohnang MTC choir lan, numan hatüo hünghao-a numan-e reception me tüolak, üno KBCM choir lan, numan jingne she-o, reception me numan-e, hatüo numan jing hünghao temyang ngohnangpu, ongwante meiyang rashe yejepa, hatüo onglak jingne she jaine tamnangki. Nunli hei Apo Literature Centre, KBB me hatüo me ngohpu, numan-o hatüo kih-a, tüolak ja-o shipu ngao, hatüo jaine tamnangki. Tüome, meya, teman phei hatüo me, üno retired staff lan, üno present staff lan, certificate sha teman hatüo kih pha tepu, üno yelakpe teman phei hatüo me, Pajai Anglem, üno Isiko-nyu nang i ngohpu nyim jam yong tu, nang i-o üwang ngohpu üküm ne ngoi she peiyang ngohnang. Okay. Okay. Üno, reception me tüolak shapa hüke ngaipu khei me, hatüo me retire pastorlan. Ütam ja numan-e shingpu ngoh kema chingpeilam linge hatüowa yah teyang phalak jingne she. Numan hatüo china tamnangki, hatüo me Reverend Mansok Wangdi, Manji, Joha Chinglen, üno Chupa Pastor Chingtang, Pangtang Pastor Namthai, Imkong Pastor Lokkun, Late Pajai Lano Pastor Wanching, Pajai Susang Pastor Chingkao, Reverend Mangyang Pastor Yakshu, hatüo late ne ngohnang, late Pajai Imti Lepzik Pastor Joha, üno Pajai Nyangpong Pastor Wakching Town, Longna Pastor Watting, Ongji Pastor Soha, üno Seilong Pastor Yongkao. Hatüowa teman-e, hatüo arrangement ngohnang hatüo reception me numan-e, hatüo tüolak she numan hatüo china tamnangki. Üno, yelakpe ngao ja ükong ta tüoki china tamnang, teman phei ükong woipupa ikolak hüyangpe yoi. Tenyih hatüo yopnok yanyange teman-e mohalak ngohnang, tüokhei me teman, hatüo me, ütam ja teman phei tenyih laipu hatüo me, Honorable Minister iman phei, ütam ja üno tüokhei me, emergency ngaipu jingne pangjam gari ütam ja kempu tok te kaiye, tenyihpa moilan gari ya, hatüo me tüokei, teman bumeinoklan lili gari hatüo me tüoyange, mohalak jingne she, hatüo teman stadium ngohpu, hatüo te win hao shipu ngao numan te hatüo telak jingne she. Gari te tapo kei ohio, ya mong luwin ta, tapla khoi luwin nangki, tüo jingne she, numan te hatüo request, hatüo te meang tampu ei, Kahwange yelakpe moiman shi, moilan te hatüo china tamnangki. Tenapu 75th Platinum Jubilee shotjing woipupa, Konyak Bangjüm Church Council Office Bearers, ünyu speakers, ünyu most respected Honorable Minister, ünyu hatüo me jim ngohpu Christian kahtalan, moilan te wangshim phanang. Tao hüyange tinok mepu Jesu Khrista yayang salam üwangne jaine tamnang. Taitam committee-e Konyak shotjing, Konyak woilak jingne ngohpu shotjing jingne she yoplak jingne, ümin hinne tampu jingne, taitam committee to yonge mongmeiye yahnang. Tao yopshao me, lai ja hüke ikenang. Tangao üpong 21, üleng 1, 2 hüyange 3. Youngwanpa ahngpa ja kenmong-a, iye yengpeiwo yinne ngaitampu kih-e olo-e woinang. Nange lingpu shemin lamphi-a, shunang she nange taine ok. Hüpoi, taitüoh ya. Kahwang, hatüo ükhong me woilak jingne she, aoshin woipalan, woinyulan ngoiye pei Youngwanpa Kahwang nange shingnang. Woiye peipu üshei jingne nang te minyong phanang sha. Konyak kemlak jingne she, Konyak-e taishanglak jingne she, hüke ling ha yo, hüke kem ha yo she ilak jingne she, üjupa ne ngohpu Konyak Union, ünyo Konyak Student Union, hüyange Konyak sheko nyupu ükhong, hüyange Konyak Gazetted Officers Union, hüyange Konyak Pangjim, hatüo kihpu ükhong mepu ngohnang. Tüome wangpeng ityang ityange woilak jingne she President, Secretary she liyang liyange hünghao ngohpu shinne teman-e leinang. Hüyangpoi Youngwanpa Opa, hatüo lili-o Youngwanpa Kahwang nange kahta juteih mongjang te, hatüo litüoh, hatüo litüoh she nange nyinghapu kih-e kahtalan-e linang. Hüyangpoi ünyo Opa, hatüo liye tampupa kahta ya, kahta ne mengtüohpu te, liyepa tam shipu te, yatu shao yemeipu haonang. Hünyo lamwoipu yemanpe haonang. Yeshe kema chingmei yenangpe haonang. Hatüo lili-a kahta-e teipu me liwante shupu ne ngohnang. Hüyangpoi Opa, tenap nang te yoppu-a, wangpeng tenyit phei me nga, linne taipulan, woipalan, woinyulan, üshei to nange yelakpe moiman shi. Ünyo, keme tailakpa wangpenglan teman shao me hangshin ngohya pei, Youngwanpa Kahwang, ünyo, woipa woinyu ne sha present ngohpu woipa woinyulan, iman juteih mongjang te, Youngwanpa Kahwang nange yelakpe woilak jingne she yopnang. Abraham ütinglakpu kih-e, nang te ütinglaklak jingne, Joshua-e ngaoting me, toiting me, ünyo mongyonge woipu kih-e, woipa woinyulan te hatüo juteih mongjang nange phashi. Joseph kih-e, ine nyaiye, moilan te yonge ishipu phei, Kahwang nang te nyamyange shaoshanlak jingne she Kahwang nange imante juteih ümei phashi. Ümeng ümei, hüyange ütu, hüke shange mongmei hongli, khongkümpu shinge oklak, Solomon te phapu juteih wanpan Kahwang nange woipa woinyulan te nange pha tamshi. Taowe, tenyih ngohpu ükhonglan, ja phei me ja she ye-i okyapu yoi, Youngwanpa Kahwang nange nge ngohnang. Konyak jat heili kemlak jingne she, wupa longmeilan jingne, naoshe naoyalan jingne, hashi nahalan jingne, sheko netan aoshin ngohya pei hatüo kemlak jingne Kahwang nange liye tampu woipa woinyulan, iman üyan, noksa phongjong, Kahwang nange yelakpe moiman-e paowe teke ahngpha. Aope-o iman mongshang mongmenge, tao woipa ne hangne liye kap yahpei she, tao woinyu ne hangke hangne ngoh-e shu yahpei she, mongshangpu phei aope-o shotne ta tam. Iman noksa phongjong me jiya, ükhong me jiya, mongmei hongliye, Kahwang nange woipu jingne she okpu ja she, nang te müktishiwa tampu phei woilak jingne, Kahwang nange yelakpe woishi-o she, Jesu Khrista nang min me, Konyak jat heili kemlak jingne lamhaopalan, lamwoipalan, iman üshei üyan, nang yakte phanne pha yopnangki tüolan üshei Opa nang monge yo. Amen. Lam nanga, Jip Ang Mon, hatüo stage me monglao onglak jingne nan phengnang. Mon Jip Ang phei woiye, i phei woiye peipulan, aoyin-o shingohnang jam yongkei jingmeilam nanga. Numan moilan te wangsham phanang. Konyak Pangjam Jubilee memme numan te hüngao jinga phalak. Jingmana. Kahwang moiman. Wangsham phapu teman phei Jip Ang Mon, hüyange jampu khong, üwangne Kahwang müktishiwa tamnang. Wangdang me ahngching ngohnang, tüome ahngpa ngohnang. Kahtoknyu me ahngching ngohnang, tüome ahngpa ngohnang. Tüokhei wangdang ahngching, kahtoknyu te yu, she teman jai peipu ngohnang. Tüokih-e, kahtoknyu me wangdang ahngching yupu-a, England mepu, America mepu, tüokih-e toloi yemeipe, ke me India kahtok te ngoi, North East te pei, shapsha ko me lak, hüyange tikpa kahtok me lak, tüophei me hüke ke me peipu-a, tamlo kaiye peipu-a, Wakching me lak. Tüome kenja lakyange, wangdang ahngching toloi yemei okpe, omla me she ilak, tüome chinglang pang te tai, tüome toloi yemei okpe. Hüke kengwante, chingmei ahngching wangdang mepu, lupu, kahtoknyu mo, chingmei ahngpa wongpong ne meng. Hangke ilak kei no she, wangdang ahngching toloi yemei kengwante, Mon ahngpa, chingmei ahngpa, tüokih-e, tüopu jingne, sha temanpa Jip Ahngpa hatüo ngohnang. I kaiye, wangdang ahngching toloi meilak jingne, hatüo kahtok Mission Center sha ngohpu, oikhang-o, hatüo kahtok 70 acre phayangki. Tüome toloi meiyange wangdang ahngching toloi meipu nyoi, she teman-e ngeonang. Tüo jingne sha teman phei Mon ahngpa te yonge yilo-a pone yahnang. Khrista ngohpu kinhei mongjang, i me ngohnang. Shapshi yahyang mongjang i me ngohnang. Nanokpu mongjang i me ngohnang. Aiha te ümeng winnokpu mongjang i me ngohnang. Tüokih-e, shapshi yahyang haoyange, Kahwang ahngching mükshao me liye, Kahwang chingmei ahngpa kih-e, i woyangpu ahngching-e hatüo Mission Center phayangki. Tüo jingne tenyih toloimei-e Konyak jate li sha jipe, mi jate li yo omyang ngohnang. Hangshin meipu, hangshin yashan yali. Tüo jingne Mon ahngpa hüyange nang woipu ükhong Kahwange moiman tamlak she tainang, üne-o yopnang. Tüokih-e Mon ahngpa kih-e Konyak ahngpalan khongkümpu chingmei ahngpa ne hei ngohlak ongpong. Khrista-a ükam nyinangpu chingmei ahngpa. Tüokih-e i me ngohpu nyu ngoh wanglam phei ahngpalan-o ite laiyange shaoshanlak jingne hatüo saki pha tamnang. Tenap nangte mongmei ngao ilak jingne nyikpu kih-e nang hatüo me peiye ngoipu jingne Konyak Pangjam-e yonge mongmeinang. Platinum Jubilee-e nangte phalak hango yenang. Nange pa hei khongküm pha tepu, kahtok sha yeji, kahta yutüoh kahta pha, lung yutüoh lung pha, pe yutüoh pe pha, hao yutüoh hao pha, yeng yutüoh yeng pha, yinmok yutüoh yinmok pha, khongkümpu phayang ngohnang. Shao yelakpe yulak, shao yelakpe nange phalak, shao yelakpe yulak, shao yelakpe nange phalak. Tüo jingne yekheipu Kahwang kih-e nang-o yekheipu ahngpa. Tüo jing Konyak-e yonge mongmeinang. Nang pone yahpu hatüo memme souvenir ja temyang ngohnang. Tüo jing hatüo yahlak jingne nangte yoppe to-a jai tamnang. Thank you. Kahwang te yop kenang. Wangdang hüyange kahtoknyu üshei tang me wanglam lampu üyin Kahwang, nang te minyong phapoi, mon ahngpa, nang hatüo me shonyang ngohnang. Jinlao shangshao otam shi, Jesu Khrista mem yoppoi, tüolan she opa nam monga ye. Amen. Tüokihpu hipak me yangao ma, ampu nyoi me yangao oklak, tüokhei. Üpheipu moilanpa mongshang ne ok. Konyak me ngaopu tenyih üwangpa ne menglak. Tüokhei, pao-e pe ne ngoh ma-o numan-e, tüomao nyoi jing me man taipe numan ümeng on phao she advance hatüo ngao tamnang. Üwangne, Mon Angkho, üne Monyu public mepu, jempu, Platinum Jubilee te jempu numan üshei te, Jesu Khrista yayang salam üwangne jaine tamnang. Konyak toloimei ya. Thank you. Hüke toloimeilak jingne phapu nyoi jing. Tüokhei toloimei shot kei-o she, wangne tüo ngao jai tamnang. Tenyihpu, jongpa, most respected our speaker, sir. ES me woipu, KBBB, woinyu woipalan, Planning Committee, khongkümpu te, wangshim haonang, üne, hüke, hatüopa, Platinum Jubilee me, Mon ang te taowe, numan-e part phapu te, yonge mongmeiye, hüke yong ngohnang, tüokhei, hanghe ngao yahpei, tenyihpu Platinum, 75 Platinum Jubilee mongmei ngao ne, menglak. Tenyih toman phei, om ngohpu minister pa. Üne, Konyak woinyu woipalan, ülang ülalan, jempu pastor, chingphi me-o pastor woiyangpu shaoshannyupalan, numan khongkümpu te, tüopa nyoijing, oyi khang-o me shephei jem me okpu nan jingne, mongmei yahpu, hatüo jai tenang. Platinum Planning Committee phapu te minyong phanang üne, tenyih hatüo me, ngaopu-a, üwangne, tao nahawan-e jaipu-a Christian Mission Centre, she nyak ngohpu, tenyih ünyih KBBB she nyaknang, hatüowa üting me, hatüo kah nyoi, minyak nyoi jing-a oyi khang-o, she toman-e, hatüo DBS lante, Father lante phapu-a, üwa ho she nyaknang. Kahmo kahtang te nyaknang toman-e. Ülao ülao nyoi jing ngohnang. Tüokihpu, yemahlakpa oyi khang-o jao she, shinge ngohpu tokte numante hatüo po jai tamnang. Hatüo oyi khang-o, yune. Üpupalan tangte. Toman Christian ngao ja lolak jingne, hatüo Christian ahngching linglak jingne, nyoi jing yahkei she sappe peipu she yaki nang. Tao manpu ja tüowante, sappe peiyange Mon ahngpa kho me shot. Hatüo kahnokpulan-a mongmeng. Hüpoi Mon ahngpa ngao hangke yekaipe, hangke yelanpe, ai, she tüowang-a 79 me, hatüo kahne hamne ngoh shipu. Hüpoi iman-e pangjim jingne she, iwante ipa mongmei she lan, tüome jalun, hatüopa oyi khang-o mission centre me tang jalun yange, ülao wanghi ongjing nyüpjing te, ülao üham kahtok te, Kahwang ngao shai tempu, Kahwang ngao jalun tempu, mapu missionary shonpu ngeyange, hatüo phongjong mepu numan pai ahngtüohyange, owner, land owner she yange monyu toman-o yo mongmeiye leinang, mongha-a tainang, tüokhei yelakpe, tüopa nyoi jing me tange Kahwang ngao jalunlak jingne, üsuk peli te, wanghi ongjing nyüpjing te, yelakpe, hatüo toman mi ngao shelei interest loss ne yetampe. Hüke toiling ngohkei-o she, shapu peiklak hatüopa 75 phei me-o yelakpe moiman tüone ngangkei. Land tepu jingne-o mongmei yahpu, minyong phapu hatüo ngao jaine tamnang. Üne, Mission Center te, Konyak te hatüo Mission Center oyi khang-o pha. Roman Catholics lante education jingne she Mon kahtok üne awa hao pha. Tüowante Konyak numan moppu-a Mon yemei, Mon yemei, Mon yemei she moppu she jainang. Toman pai minshing. Hüpoi, Mon toman-e phapu-a, ülao thoram jingne, yeji ma, ülao belief lak jingne, yop hei kemlak jingne phapu yeji. Education jingne pha shipu, hüpoi, Mon te, numan-e, yemei she hüke-a meeting tai sheange, Catholic lan janglak kei she, hüke-a moppu she jainang. Hüpoi tenyih Konyak jalalan mapu-a, Mon phapu kahtok me, tüopa oyi khang-o me Christian ngao jalun, DBS me, Don Bosco School me, education jalun, mapu graduate officer, okhei shangpalan doctorate japa japa ngainang. Hüpoi toman-a, KBBB phang me ngohpu, thoram line me, NGOs me, KU phang me, KNSK phang me ngohpu toman-a, aohi jing, aohi kahta, Catholics ne menge, KBBB phei la yonge, aohi yoppe kem me, aohi shepe jam me ngoh me, Mon kahtok me. Tenyih, hatüo, taowa Catholics me ompulan tenyih om ne ok hüpoi. Phei me, Mon yemei she yahma. Toman thoram nyi te yaken. Konyak numan phei te woiye toman-a kahnokpu ei. Toman land owner shinge, ota mao ye, tüopa wanglem yejon ja. Mon kahta jan oi minyang ja yo. Catholics me. Konyak numan phei nyetnangpu. Numan phei kahtok nunangpu. Taowe chingmei lam lenge. Jeiyong ja ngaokeng phang me, leader ja ngaokeng phang me, chingnyoi ne ngang keo je, hatüo i temnang. Mongmei ngao iwante hatüo hangne pei no she ta te. Ngaolak ne ngai, tepa ngaopoi. Üne, hatüo mission center oyi khang-o, wa, toman-e, üjao nyoi jing jing ne phapu nyoi jing aja. Ülao development phei mix ne yemeng oklak. Ülao nyoi jing nyatapat te, nu sak-e ye oklak. Tüokhei. Taowan-a, Mon taowan-a, separate. Oyi khang-o-a, hatüo toman sha, toman boundary me ling ngenang. Tüo tange, joilan phei hatüo taja yangyin me. Hatüo tange, hatüo yangyin te she laiyange, separate ngohnangpu. Hatüo nyoi jaoshi anglak wongpong. Hatüo me ünu nu sak-e yengohlak. Ülao development-a, Konyak linglak ja development-a. Government te ling kei jima permit issue yange me, she ngai ma, moilan mong menglak ja yo, kahnokpulan mong menglak ja, permit jan we issue nan yemenglak wongpong. Tüokhei jaoshi ang kei, jaoshi angpu tok, hatüo tang me. Numan-e mongpu ne meng ma-a. Numan-e Mon-e nok, kahtok apu ei ja, apu ei ja she numan hüke taipu ne meng ma-a, MTC me. Baptist English School she taopu ja tao, hatüo me nyüo wante. Konjong she tao phei me leipu. Tüo kihpu institution me, mapu hatüo kahnokpulan-a, womnyu kaha ne, toiha waha ne ngohnangpu. Tüolan-a, Mon Council phei, Mon pumeinok phei ngaoyange numan-e, iman pa hei, sweeper ne, hoi phatüoh. Yejema, Mon phei, correspondent ngohlak jingne, Mon kahta, tüopa mission center. Toman, numan-e jaileilak, hüpoi, Mon kahta, Mon nyupu kahta she, üja shepu-a, tüome permanent ngohlak jingne numan-e, hükihpu jutei-o tai keo she, numan-e hatüo ngao jai tamnang. Yelakpe, toman-o, nyih jai she, jima toman shepe jema yopwante, tüopa mission center me. Hango ütu ümeng ta ngai she toman yop phemnang. Mon jingne-o yelakpe numan-e, yoppum jampha. Toman-o numan me moiman yahunang. Numan-o, Monnyu, kahtok nokpu me moiman yahnang ngangkeo she hatüo jai tamnang. Tüophei me. Tenyih, Tüokihpu hipak yetaolak kengma she mong-o shangshipu, Mon jing me. Ünok phong kahta ja. Lilang me-a. Tüokhei numan-o, i yaha noksa jingne yoppu me yelakpe jampa. Hangne ma tüo, ünok phong ne meang, taowa tüo part, üya oklak yangma she, mong shangshipu hüpoi. Kahwang mepu moiman, mahne yetamlak she mongyonge laiye. Hatüo ngaolan ngao tamnang. Bible me nyanpu kih-e, yahpu pe phapupa moiman shepu ya. Tüoke-o ngohnang. Tüokhei. Hanghipa ngao. Tao ngao tam, hatüowa mongmei ngao ne. Khongkümpa kih-e yah yah. Taowa ngao, ya ngao ha shepu she, numan mongmenglak tam ngoh ma tüopa nyoijing mepu. Mantaipe ümeang win pha. Konyak ngao paopu ne meang ma. Toman phei shi-e she, toman pastor nyi te, imni te rex phanang. Imni ümeang nam, tamya. Hangne ma tao moi ngao me ngaolak she yong mei tem lai shipu te. Konyak shishao me nang, Konyak ngao me ye ngao ma, angne yemeanglak. Shepu nya hüke. Ngang ngaonang. Pao pen wa tam ong a, ümeang win pha. Sha chingmei lam linge. ES pa executive secretary chingmei lam hatüo jam yong kei. Mo-ne phatüoh shepu envelope ja ngohnang. Phalak jingne. Moilan te, Konyak te, tüopa Platinum Jubilee kaiye, moiman phao she mon min me phushoi le, shepu hatüo ngao jai tamnang. Thank you. Taitam te man te shome, hüngao yelakpe phalak jingne yong ngohnang. Aope-o, yipinlakpa ja, üno jente Konyak-a iye shiye, iye none. Jone peipu tüokhei, yelakpe jonlak jingne kahta ja. Yelakpe introduce menglak jingne she tao yong ngohnang. Hatüowa ülao yeji, teman phei Reverend Chingang. Tao i shao me Reverend Mangkap ngohpu. I teman phei tenyih ünang, Kahwang phei ngohnang. Hüyangpoi i nanlan ne, Konyak Pangjam she hüke ünang wante, Executive Secretary she ünang wante iya Executive Secretary yaphen me. Field Supervisor. Okay. Field Supervisor she iyange hüke ngohyangki. Field Supervisor me pupu ha, neten ha ne mengpu yang, hamipu kahta nga haopu-a, Executive Secretary. Hatüowa Field Supervisor me pu peipu ha ne mengpu yang. Tüo jingne, Konyak moilan shingyahlak jingne i she hao tainang, chingmei lam ninga, Reverend Apa, hatüo stage me jam mongkei. Wangsham phapu, teman phei Apa, Reverend Chingang, Kahwang hangshin meipu, hangshin kenpu Kahwang shi, tenyih i üyin, Konyak, jatha li shao me, üyin meiye yong okpu ngohnang. Kahwang müktishiwa tamnang, üne-o nang hüyange noksa mongmei yahnang. Konyak she ipu-a, i me tang-a hüke-a ngao-a linge peipu ngohnang. Ite Konyak ngao linge yao-a ngaipupa she-o inang. Konyak ngao tik she-o ilak. Üne Konyak translator, Konyak literature translator she ilak. Tüokhei lam me lam me iye linge peipu ngohnang. I ja sha, post ja sha linge peipu yeji. Field supervisor sha yeji. Tüokhei linge peipu tenyih Konyak kahtalan-e ngao yeman ngohpu moilan ngao man-e jongne ya hüke taipu ngohnang. Apyi hi yikhao mepu, wanghi ongjing, wanghi nyipjing yikhao mepu Konyak khongkongpu ja ne shayokpu-a, iye ngao leppe ngaipu jingne shayokpu ngohnang. Üne-o, wangdang ahngjing, teman-e mükshao lipu, wangdang ahngjing ngeyokpu-a, iye ngao leppe ngaipu jingne, wangdang ahngjing-a hüke ngohpu yang no. Nang hei tao lingpu Kahwang hüke ngohpu yang no she shingohpu ngohnang. Tüo jingne, i me, i lingpu toisha aope-o yepenlakpa, kahtoknyu me lingyangki. Tüo jingne, Konyak pangjam me, mongmeipu ne, ite certificate ja temyang ngohnang. Hatüo phalak jingne she ite nyikpu ngohnangki she jaitamnang. Kahwangpa moiman temshi. Konyak te Kahwange kennangpu. Ao mong ta shoi, moilan wangdang ahngjing kemyao nang, ümong meipu hanga taitamnang. Üne-o kahta ütam longmeilan ütam hüke-e peipu ngenang. Teman me Paje Pungtao, üne-o Paje O Kamjai, üne-o Paje Wangsak, Retired Forest Ranger iman hüke-e ngenang, imante ngao phalak jingne yoi sheppu nyom yonglak jingne jaitamnang. Üne-o teman phei jainao nyüopa hei manlim, iman tüokhei Jubilee toishao lili me jam me peipu ngohnang, imnyu ja me yongkei. Aki, tao me ja pha yo. Tüokhei Jubilee toishao jingne jamkei yo she, imni te nying tempu kih-e, wangnyak wangngai üshei me imni-e, jam-e phonge lingpu toi kaiye hatüo lai, üne-o shemin lamphi ngaipu ngohnang, hatüo me pa jai, jainao nyüopa hei manlim, Kahwange moiman. Mon lan-e mongmei ngao ipu, üno Mon-e hatüo kahtok-a, ükhong-e shinglak jingne she 70 acres, 70 acres ngohnang jaiyo, shipu ngao ükhong te jaine tamnangki. Tao jinte wangshim pha angpu teman phei Honorable Minister CN John, Minister of Forest, Environment and Climate Change, Village Guard, Government of Nagaland. Sir, teman-a loi she nang i peipu te, üno numan team peipu te, loi she mongmeipu-e, minyong phapu-e, nang tenyih yom pha ma she teman Konyak pangjam, hatüo me nyumpalan, üno Konyak kahtalan lili-e, nang jingne she yoppu, ninok noksa jingne she yoppu, hatüo kaiye nang i hatüo te peiye oke üno program fail ne yemengpa peipu jingne she mongmeipu-e. Nang toishao mapu pangnang, shipu yeshi ok, üno jatheili jingne she, Naga kahtok jingne she, üno shemelampe jingne she hüke phate yonge, ninok pa hei ang tüoyange hatüo kih-a, Konyak jat heli jingne she, üno Naga jat heli jingne she, toilinge hüke kempu. Iwante, yonge mongmei tenang, üno mongmei pei-o shipu ngao, hatüo jaine tamnangki. Teman phei hatüo me Honorable Minister pa, i yeshingpu, meyang yenanglak tenang, jinhalang tokte kaiye, yeshingpu-a yenanglak she tenang. Iya Mon Town Church, KBCM me, Bumeinok Secretary ne she, hipak laowe lingyangki. Hüyange i ngohyang phei ma, hanghe jiapu yoi taowe i phei likyang panja ju. Wangpeng jan hoi yungwe i phei toi lingpu. Hüyangpu yoi i ngohyang phei ma, toiya shoklak she monghümpu. Ite hatüo ngohyangki, hüyange shemelam phei-a lingyange, shemelam phei okyange, hatüo ki sha ngohpu. Üno tao sha jam yeje, hüyangpoi tao pangjim te peiyang phei ma, i üno pangjim me president ne menge, üno pangjim woiye taipu me, council meeting me, mope takpu üyong shangshih ngai ngaiyangki. Hüyangpoi hatüo hipak me i thot, president ne mengyange i ngaophane phong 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 she iyange, shemelam phei ngaowa hatüo ki-a sho tamyangki. Pangjim me yonge smooth run ne mengpu, i hipak me, hatüo ki-a taiye ngohyangki. Üno i tüophei me iya, i jing service to tüo yange iya, Naga jat shaoshanlak jingne she inok tai mayangki. I tai mayange, üno iya Mon me ngohpu-a yeje, hüyangpoi yoi, teman phei teman woipa ülanglan, Reverend Tonlong Executive Secretary kihpu, üno teman phei Reverend Jemyu Executive Secretary, üno ütu ngoi she, iman-e. Iye phone ne mengyange, minister kih-a, mi kih-a, yonge taowe yejepa, hangke ngohnangki. Hangke ngohnangki. Konyak jat hangke ngohnangki. Hangke lingnangki. Hangke inangki she. No, phone me tongpu. Üno hipak ja me tao teitüonang, ite phone ne mengpu. Tao minister MLA te phone menglak-a nyampu. Hüyangpoi ite ja me phone mengyange mistake taipu ya ni ite taipu-a. Mistake taiyang ite phone mengpu te, ai, pinpu yang she wan-a. Amat, hüma nang je jon phei yengaolak-a. She ha i hatüo iyangki, ite mistake taiyange. Sorry shepu te, hatüo tao jin to yepin. Üma hatüo kihpu. Üjoipa phei-o, üyongpa phei-o, shemelam phei teman jute i okpu. Üno teman jingne she jute taipu. I shaoshanpa ngohnang. Ilak jingne she ikema. Teman phei tenyih ngohpu Honorable Minister jang ilak-a. Langje i tüopu te kümlak yeje. I lingpu toimei lili hatüo kih-a ngohnang. Tüo jingne she mongmeipu hatüo jaine tamnangki. Tenyihpu hatüo lam, jajun hatüo, fire brigade mepu taipu-a Mission Center gate te ngoi linglak lam jang. Tenenga Jubilee yang, hüyange short me i phei ja me ngaoyangki. Hangke ha, Konyak legislative MLA lan tu ngohnang, hatüo tu ngohpu yongpu numan-e jute tei phao. Temante ülam ja ling phao, she iwante iye jute tei ngohyange, nange ülam ja ling phao. She ima teman-e, Konyak pangjim min me lai ja nyan pha sheyangki. Yayang hatüo tao i hama. Tao ling hama hatüo tao ngao hama. Sheyange i hatüo lai yahyangki. Lai yahyange, iye hatüo budget session to yenang, yejenang pe tao hipak-a. Hüyangpoi iman-e, hipak ja short wante iye, hatüo iye, üno Konyak Minister MLA lan kaiye hatüo jeng ngaoyange, temante tenyih lam meiye peipu. Yeje kema lam loi she meng ngoh shepu. Hatüowa nang ngohpu jingne she hatüo lili peipu. Hatüowa tao ja-o shepu ngao. Hatüo jaine tamnangki. Tenyih nang te nyikpu-a, Konyak MLA minister, tu min me, lan shepu nang te monghüm me nang te nyikpu-e, hüyange iman to mong menglak yeje, hüyangpoi iman moilan min me she nang te hüke nyikpu ja-o she pangjim mongmeipu hatüo jaine tamnangki. Üno hatüo me ünya ngohnangki. Ünya tao Mon Town me youth worker ne ngohwante mu nge peipu hatüo me ünya ngohnang. Ünya aope-o i mong ishi, mong yemeng. Üno üjai i hangke namno ha, noksa me. Jat heli jingne she kemwante, ükong jingne she kemwante, i hangke namno ha she namnopu. Hatüo jingne she ünya ngohpu jingne she shemelam phei üjai sha keme taipu, toiling taipu hatüo kih-a ngohnang she tao jinte shingnang. Hatüo sha yeje hüyangpoi iha nyayongnyu. Jumu me i sheko wunyu ne ngohyang ongwante. Tinok-a meyang meipu yeje. Hatüo iman ngoiwante, yashan she mengpu, hatüo ling me, shipu hatüo jinte taowa, minister pa nok, naoyanyu ongyange tinok, Mission Center me, tinok yong yemei ngohpu shapa yong mei tepu. Hüyangpoi yong yemeipu ngohpu hatüo me, shipu nge hüyange taowa yong yashan lei. Iya minister iha ja, hüyangpoi yupu-a üno nükjaopu, khoi jaopu-a i yakyu lingpu hatüo ngewante, taowa hatüowa ülao yeje hüyangpoi ünya, copy nang ke-o, ünya me hatüo yaphan lili hatüo ngohnang ke-o she mongmei teipu hatüo yaphan ngeyangki. Tüokhei me tenyih nang nyi üno hatüo 75 Jubilee te peipu hatüowa teman jingne sho moiman, üno nang nyi noksa jingne sho moiman hatüo jaine tampoi üküm te she. Teman phei hatüo me Honorable Minister pa, ninok nang te ihupu-a, ninok moiman yetaipu yang. Ninok moiman ngohnangki. Ninok-a Kahwange jone paipu noksa ne ngohyangpu yang. Üno sha-a yelakpe Kahwange hüke jon painangki-o hatüo Kahwang yepenpa üno sha-a nang sheshing hüke mei ta ya-o shepu ngao, ükhong sheshao me üno moiman ngao hatüo itamnangki. Teman phei üjing jing hapu hüngao jing ngohnangpu. Hatüo me appreciation certificate ja ngohnang, Konyak Baptist Bumeinok Bangjüm. Certificate of Appreciation. This certificate is gratefully present to Pajai C. N. John, Minister of Forest, Environment and Climate Change, Village Guard, Government of Nagaland, for participating as one of the program participants in the Platinum Jubilee celebration of Konyak Baptist Bumeinok Bangjüm, KBB, held at Mission Center from December 11 to 14, 2025, under the theme Celebrating the Amazing Love of God. ES pa signature ngohnang, üno teman phei Reverend Doctor A. M. Pongpa, Convener Jubilee Planning. Temi sign ngohnang nang te phanangpu. Hatüo me hüngao tam ja jing ngohnang. Sobse poila Isor Jehovah logote dhonyabad di ase. Tenyihpu Platinum Jubilee Planning Committee convener, üno Reverend Machin, Executive Secretary, üno Mission Secretary Reverend Chemyo, üno Organizing Committee, üno most respected today's speaker, Reverend Doctor Namsang R. Marak, Secretary General, CBCNEI, because of your participating and your coming, our Platinum Jubilee is very grand success and beautiful, and we are getting so many blessings from Almighty. Thank you so much for coming. And my friends, Nokte, Executive Secretary, Mission Secretary, and also Executive Secretary, Konyak Baptist Church Myanmar, and also some delegate from the Wancho Brothers. Thank you so much for your coming. Taowa wangshimpa taipu Bangjüm shaoshanpalan, Konyak wünyoipalan, üno Reverend Pastorlan, Youth Pastorlan, Women Pastorlan, üno minyenangpu te voluntary toilingpu ayi üyonglan. Üno tenyihpu toman oyi khangho topu phapu Mon chipangpa woiyange Mon Village Council chinganoklan. Üno jimpu pangnyuha moilante tao hüyange tenok. Üno Nagaland sorkari mepu, üno üphei jampu elected memberlan, Konyak elected member tu ngohnang. Moilan min me Jesu Khrista yayang salam ngaolan numante jai tamnang. Mowangpu pangjim tumjing me jimyangki, tao mo üte ching hisap me nyakyangki, Konyak pangte yong mo menang, tao pali tak ngohyangki, tao leng me lam ngohyangki, Taowe Konyak Pangjim pastorlan mepu yoppu yahunangki she taowe yatu shingyange Kahwang te mongjang paiye yopyangki. Tüowante Reverend Doctor Achibong Shing, üno Reverend Nangom Pastor Kohima, Reverend Tolong, iman-e Reverend Yoko, tao om, tao nyoi me om ngohtüoh te iman-e üjingne yong phanne pha yopyangki. Yongpu üno ching te tao chopper yang ong, chopper yang iyang hatüoke mongmei ngao iye tüoyangki, üno tao ya, tao numan te hango ye, üte yoppha. Shewante Reverend Machin ne woiyange, Konyak pastor he Reverend lan kaiye üte yopyangki, üte taowe shingnang, üte jinpao hapu. Numan sapyong yoppu jingne, she tao, hatüo jingne Kahwang te üwangne minyongpu phanang. Sheyange yoppe jampu numan to, tao hanghe pha ok yapoi, tao numan te yoppu me yelakpe jamnang. Tenyihpu Pangjim me lungmei ne, Reverend Apa Chingang, üno hatüo mo ünya SP Ellen, imni woiyange ülanglan, shita ngeyang mongmeinang. Taowe üwangne, Konyak Pangjim, ükongwangpu, hatüolan te taowe salute mengnang. Konyak Pangjim, wanglak jingne she bapti wangpu, Paije Longna Tamlo, ite taowe salute phanang. Üno tüophei me, Reverend Pastor ülang ülalan. Tenyih kahtoknyu me, üyin me ütam ngohnang, sa tao min ipu nyi woiyange. Üno hatüo me, executive secretary, former executive secretary lan ngohnang. Üno president numan ngohnang. Tao shao mepu, ülanglan woiyange, numan aoshinne, hatüo Konyak Pangjim, woiye linge peiyangki, tüolan jingne she taowe minyongpu phanang. Hüyange numan te taowe salute mengnang. Tenyih toman phei om yenang, Reverend taowe jai peipu, Konyak Pangjim me linge peipu, Tamlo Kongwan Wakching Wanching apa jelan. Numan-e, hatüo Christian wanglam, tikpalan mepu yahyange, toman, Longwa Phümching, Jan kahtok ngoi she, Wancho kahtok ngoi she, üno Myanmar kahtok ngoi she, saili tampu numan ngohnang. Üno Tizit area yi, Wancho yi me, yikeng pom hatüo ke ling pei ngohnang. Tao li taiyange numan te minyongpu phanang. Tenyih toman phei üyin me, yenang yapoi taowe jai peipu, sha baptipu, Longnang jaiyangki, tüophei me Konyak Pangjim, taisheng ükongwanglak jingne she, Tamlo mepu, Kongwan mepulan, Reverend Mankap, apa Mankap. Üno Patori Thanglong, taowe yingi na jaipu, Patori Shayong. Üno Hankong, üno Longna Tanwang, üno Winkong, tao jai peipu. Üno Wanching mepu Paije, Taiwang hei üno Longshing, tüolan wangyange. Hatüo kih-e, üno Reverend tao ngepu-a Patori, Patori Yange shepu-e, Patori Yange, Patori Mankap. Üno C Pormete Manao, C Pormete Moina, hatüo kih-e, Bible Master Tinwang, Bible Headmaster Takyong, hatüo kih jai ngohpu. Hatüo kih Konyak Pangjim ükongwangpalan tenyih üyin meinang. Üno Patori Yanang, Pangyan she. Hatüo kih-e. Üno Patori Khampai. Numan-e yeshing nok jilalan-e. Ütam üjai üpong hei, üjai pong shing hei, üjai melpan shinglak. Hatüo kih ma-e. Üno Yongang, tüo Konyak ütok ki jam cover ne menglak jingne she mopongpe shin epyange. Paije, Patori, Khampai, Takyong, Yongang, Wenang. Hatüo kih yange tenyih nganyih, üja nyamnye iman-e üjang kaman ngao ngao okpu, tüopu area me. Tüo mission school eppu jingne ngapu shi ijake minister nyamnye. Hatüo kih ngohnang. Konyak-a ngao yo, yo, yong wan. Kaman ngao shinglak yong wanpu nyoi ja ngohnang. Hatüo kih iman-e, not only Christianity, hatüo Konyak dialect, tao ja ngaonangpu. Hatüo linglak, Christian wanglam mu phalak. Üno Naga political issue nyatpu tüo me. Naga political issue, hatüo omyang. Christianity first, second Naga political issue, hatüo yahyange, üno third me üno Konyak kaman ngao, tao hami iyangpu tüo Nagamese, hatüo khongküm linglak jingne, Konyak kahtok te, toi linge peipu apa jelan. Tüolan moilan te. Toman tenyih jongnangpu toman min me, imante salute phanang, imante minyongpu phanang. Kahwange, iman üyin me, Yenang yapoi iman huhayimlan, hushonlan te ngoi she Kahwang moiman tam shi. Jubilee mongmei ngao me tao i tampoi. Üno tüophei me, tenyih üyin me ngoh shaoshan-e peipulan, hatüo Jubilee okpu ngelak jingne she, shengin me, toinan me, mot me, üno nyih hipak me, jute wanpan me, aoyinne contribution phai, hipak phai, nang min ütah te ngai ünyanyapoi lingyangki. Hemlok-e leipu me, hemlokpu hei hemyaopu yong wannangpu ükhong me tüolan shangyak lingpulan, praise and worship team, choir team, numan moilan te Kahwang moiman tam shi. Numan hatüo ki ngohpu jingne tenyih Platinum Jubilee okpu ngenang. Üno Konyak bumeilan, nyüompalan, pastorlan, reverendlan, numan-e hipak pha okpu jingne, numan-e jame phong okpu jingne tenyihpu Platinum Jubilee yonge sheme yao ma jemoknang. Yelakpe numan to Kahwang moiman pha. Üno, ome yokpu Konyaklan ma ngohnang, iman-o toman-e yop wante taitaoyange om ha. Yong peihu shipu, Platinum Jubilee me yong peihu shipu, shange pongyange tak tingyang yepeipu ütam ngohnang. Ütampa hanghe me yelang. Bumeinok shaoshanpa na üje tüopa te yepei ok. Hüyangpoi iya yong bumeinok wanglam te kenpu, Jesu Khrista te ütinglakpu kahta meilan mei, prayer center me, healing center me, üno bumeinoklan me ma ngohnang. Yong peihu tai, hanghe min me yepei pu ngohnang, tüolan-o te tüo ha. Üno Konyak woipu hami yopyangki, KSU, KU, KSU, KNSK, üno Gaonbura Federation, Topasi Union, VDB Union ma üla ngaipu ngohnang. Tüolan jingne she toman-e mongmei ha üno minyong phanang. Numan-e jam okpu jingne tenyih toman Konyak pangjim jemoknang. Üno special thanks yongpu minyong ngampai phapu-a, Mon Village Council, Mon Chingnyu, late Luwang Ahngpa Chipang, üno political ji me üyin me yenang, Nokke Wangnao, ex-minister, iman hipak me hatüo oyikhang ho, hatüo phapu ngohnang. Hatüo phuma happu me, Mission Center Evan te phuma happu me ompu, üpheipulan hatüo ma pei ngohnang, shempa tonlong ngohnang, tüowante phuma happu me ompu, tao taitüopu-a, hatüo me, üje Nokpan Mon Village Council Chairman ngohnang, üphei laipu üpong shok ngohnang, üno mapa salan ngohnang. Toman hatüo 1979 me, hatüo phuma happu SP Ünyang ngohnang, üno Reverend Apa Chingang ngohnang, i Mon Town pastor ngohwante. Tüoke hatüo phuma hapyange, nok wipu ne yao nok hei, shing nok, lang nok, üjang wiyange, toman hatüo me, Bible school-o hüke wangpu, mission-o hüke wangpu, üno hemlokpu tikpa ngao she ha me. No, shempa tonlong tikpa ngao me yongle. Mepet langpang nung me ne Khrista aruta. Sakalok hoi. Tüo shempa tonlong nyüo nyüo poi tüowante. Hüke ne. Tikpa ngao me shalok. Üno tening convention me lokpu. Nimen nanung sama e so wene kemzak shipu. Tikpa ngao me lokpu, tening Konyak ngao me lok sha tao yong mongmeipu. Tüo tening convention lokpu yani. Hatüo ke tikpa ngao sha me lok lokpu. Ngaopu tikpa ngao me sheong ngao. Taka dak shi Bible ma she ngohpu. Hatüo ke wangpu hatüo mission center. Tenyih yonge sheme yao ma-e development nge jaipu, taipu ngeyange yonge mongmeinang, hüyange Kahwang me nyumo phanang, hamipu langnok taiwante, taowa yonge mong yonge tenang. Üno hatüo kihpu langnok me shiu tai shipu yang shao. Tüo jin jaja me farmhouse tayange shishi nangki, yao nok te. Tingan ya yao nok yampupa hei yetaopa wannangki, Konyak kahtok me ya. Hatüo ke, jong ja peipu Konyak pangjim tenyih ngohnang. Üno Konyak kahtok me, üwangne pupu society-a Konyak Students Conference, KSC ngohnang. Hatüo Platinum Jubilee ya sho teki, hongwang, tüome tao mongmei ngao üne yakpu, tao yo mongmei yongpu. Üno tüophei me, nyi shepupa pupu-a, Konyak Baptist Bumeinok Pangjim, KBB ngohnang. Üno lem shepupa pupu yong naoli she ha, hüme power pa yong yongpu. Tao KU, Konyak Union. Ütingpa naoli üja taowa. Tüophei me üno KNSK pupu-a, ünyei Ellen i kaiye ngaitampu Konyak nyupu sheko khong. Hatüo ke phei me pupu. Tüophei me pupu üla society, VDP Association, Kangpara Association she ma ngainang. Hatüo kih-e Konyak kahtok me üwangpa pupu-a Konyak Students Conference shita tatu. Nyi yahtüoh, shanglen tüoh, she, üno shangpan tüoh, shekolan shanglen ngohpu ja, shangpan tüoh, shekolan te pa. Netanlan te pa shanglen tüoh she. Nyi, hüke nyüopu-a Konyak Students Conference. Üno thoram wanglam nyüopu, Konyak yoiyoi ne ngohpu, hatüo shei tampu, jane linge tampu. Aole ngao yoiyoi ne. Lanshe nyu ngoh wanglam mo yoi ne ngao yoi ngohpu shei tampu Konyak Baptist Pumenok Pangjim. Sheyange hatüo Konyak KBBB-a backbone of the Konyak tribe. Pillar of the Konyak tribe. Pillar of the kingdom of God. Hatüo ja, Konyak Pangjim. Hatüo Konyak Pangjim ma yongpu toinyu üyong ja. Üno sa mo nang pai iteki. Ülao ülao te hangne pene pao taiyahpu. Konyak-a Baptist distinctive, Baptist headquarter in Nagaland-a Konyak-a ja. Ülao jat ma denomination ma ngohnang. World me Christian-a Konyak-a ja, lanshe Nagaland-a ja. World me Christian state-a Nagaland. Tao Jerusalem te tahampu. All Nation Convocation me 150 country peinang. Peipu yo me, ülaowa nyata peinang. Baptist clear peipupa teman Konyak ngohnang. Sheyange Naga ngohnang. Naga me 60 MLA, all are Baptist Christian. I think in Mizoram, Presbyterians and Baptists and other denomination. But we Nagas, we have only Baptists. 60 elected member, all are Baptists. Two MP we have, Rajya Sabha and Lok Sabha, both of them are Baptists. Tüo jingne Konyak-a Baptist headquarter ne ngohlak. Ülao shima lotha ma janyat nangpu. Presbyterian ngohnang, AG ngohnang, Pentecost ngohnang, Catholic ngohnang, Seventh Day Adventist ngohnang. Üno mapu nyat nangpu Christian Revival ngohnang. Hükepu Baptist Revival shu jam huinang, hatüo ngohnang. Tüo Kohima ti me ngohpulan shinglak. Joint Christian Forum she ngohnangpu. Hüpoi teman Konyak-a pure Baptist Pumenok Pangjim. Hüyange pure Baptist me ngohlak. Mission toyo linglak, hatüo ngohnangpu. Hatüo Baptist te teman yemenglak. Teman ülao monangpa, pa hi i shoteki. Tüo jai jai ka me teman yak jai me taipu-a yetailak. Hatüolan to ngao mengu tai ha. Pai kei, she nan phenge lai yak ye kei. Teman Nagaland-a, world me Nagaland-a Baptist state. Üno Nagaland me üne jam Konyak tam Baptist district. Baptist, 100% Baptist Christian district in Nagaland is Mon. Hatüo ke anglak. Sheyange, nyüo leipalan-o hüke nyüo kei. Sheyange üno, aja, ngao tam ülolan to jeyang kening. Those who are coming from Wancho and Nokte. আপোনাৰবিলাকে আমি অলপ নাগামিজটো কৈ দিব। আমাৰবিলাক আলাগ নাই, একেই কথা। সেইকাৰণে আমাৰ মানুহবিলাক তাতে যাই পেলাই এই চব কথা কৈ আছে। সেই ৱাঞ্চো তাৰাপ মিছন, ৱাঞ্চো আমাৰবিলাক যাই আছে। তো তাতে বি আমাৰ ৱাঞ্চোবিলাক যিকোনো বাপ্টিষ্ট খ্ৰীষ্টান MLA আছে, আমি জানি এইটো কাপোৰ ৱাংচু। আগতে হৰ্ণবিল ফেষ্টিভেলতে আমি মাতিছে, কানৱাৰীৰ পৰা, agriculture, agri and allied minister, আমাৰ থাংৱাং ৱাংহাম, হনচুন, এইটোবিলাকতো আমাৰ বাপ্টিষ্ট MLA খান আছে। আৰু নক্তেতে যিকোনো আছেনে নাই? নক্তোতে বি আছে বোলা। ৱাংফা লোৱা আগে মানে, আগৰ মানে থাকিছে ৱাংফা লোৱাং, মানৱাং লোৱাং, ৱাংকি লোৱাং, সেইবিলাক থাকিছে। আজিকালি কেনেকা আছে আমি লগ কৰা নাই। আৰু টাংচাতে আমি বহুত বেৰাইছোঁ। আমাৰ পাৰ্টি প্ৰচাৰ কৰিবৰ কাৰণে আমাৰ আগতে বহুত বেৰাইছে। লাজো গৈছে আমি। তেৰং আবৌ, সেই মৰি গ'ল। জেমছন মাতে, ফাৱাং লুৱাং এজ কেণ্ডিডেট, সেইবিলাক আমি জানিছোঁ। আমি তাৰাপুৰত গৈছে। ৱাংকিলং। আৰু লৱাংদং গৈছে আমি। সেইবিলাক বহুত গৈছে, আমি নাগা পিপল ফ্ৰণ্ট লগত কথা প্ৰচাৰ কৰিছোঁ। লাজু গৈছে আমি, চাংলাঙত গৈছে, পংচাও, সেই বুজা, লংখাও, পমাই, ছাগলো, উৰিয়া, বহুত বেৰাইছোঁ। ঈশ্বৰ কথা নাই, আমি NPF লগত প্ৰচাৰ কৰিবলৈ। NPF মানে ঈশ্বৰ কথা আছে। আমাৰ যেনেকা নাগা পিপল ফ্ৰণ্ট আছে, তাত ঈশ্বৰ কথা আছে। সেই কথা ক'বলৈ আমি কৈছে, কথা কৰিছোঁ। বহুত অৰুণাচলবিলাকত বহুত লগ কৰিছোঁ। এই former chief minister late গামলেন, সেই কৈছোঁ, বহুত কথা কৈছোঁ। আকৌ বি আমি আহি যাম। ফাৰ্ষ্টতে কথা ক'ব, নাগা পিপল ফ্ৰণ্টৰ কথা ক'ব। সেই পাছতে ক'ব, ঈশ্বৰ লগত কথা অলপ লগাই দিম, কৈ দিম। এনেকা আমি বেৰাই থাকে। মানে পলিটিকেল মানুহ হ'লে বি ঈশ্বৰ লগত কথা বি লৈ যাই বেৰাই। আমি মিজোৰামতো যোৱা নাই, মেঘালয়ত যাইছে। আমাৰ পি এ চাংমাৰ লগত লগ কৰিছে। আৰু কনৰাড চাংমাহে লগ পাই গ'ল, এনেকা কথা কৈ থাকে। মিজোৰামতো আমি যোৱা নাই। মণিপুৰ গৈছে বহুত, মিজোৰাম আমি আৰু যোৱা নাই। এনেকা বেৰাই থকা মানুহ আছে। এফালেতো পলিটিকেল, এফালেতো ঈশ্বৰৰ কথা অলপ অলপ ফালিব, আৰু পিছে পিছে থাৰ্ড পাৰ্চেণ্টে নাগা পলিটিকেল ইছ্যু। এনেকে বেৰাই। এইটো বেয়া নাই পাব। সেইটো কাৰণে আমাৰ ৱাঞ্চু আৰু নক্তে লগত কৈ আছে, কেতিয়াবা আমাৰ লগ নহয়। আমাৰ DNA test কৰিব, আমাৰ নাগাহে ওলাব। Any tribe of Naga inhabitant বুলি কাটি দিছে। হ'লেও আপোনাৰবিলাক ৱাঞ্চু নাগা, নক্তে নাগা, ৰুচা নাগা, টাংচা নাগাই হ'বলৈহে আছে এইটো। আলাগ নাই আমাৰবিলাক। এইটো কথাটো অলপ কৈ দিম পাব্লিকতে। এনেকা আমাৰখান এনেকা বেৰাই থকা আছে। এইটোতো আপুনিখান অহা দেখি কিনে খুচি পাইছে। Today Platinum Jubilee is not only for Konyak Baptist Churches. It is belong for Northeast, I think. Our speaker is from Meghalaya, I think, and our executive secretary from Tangsa, Nokte. Tangsa is no one Tangsa, na? Sometimes we also call Tangsa. Nokte আছে, আৰু আমাৰ ৱাঞ্চু আছে, মাইনমা আছে। এইটো কাৰণে আজি লগা Platinum Jubilee, it is not only for Konyak Baptist Church Association. It is just like a Northeast Platinum Jubilee. না? সব ডেলিগেট আহিছে, খুচি পাইছে। এইটো কাৰণে আমাৰখান মিলি কিনে থাকিব। আৰু আমাৰ বাপ্টিষ্ট ডিষ্ট্ৰিক্ট মন মিষ্টেক নকৰিব। এইটো কথা ক'বলৈ আৰু আমাৰখান যাব। তো আমি ৰিকুৱেষ্ট আছে, আজিতো প্লাটিনাম জুবিলি হৈছে, ৰেভাৰেণ্ড মাৰ্চেণ্ট, কালিৰ পৰাতো আমাৰখান মিছন কাম কৰিব। আৰু আমাৰখান, teman, mi ngam ngai tau be. Teman, Konyak pasalan, pumeinoklan te, yonge shangpulan pa, ang tau. Just like, yong kompu, Chaoha Chinglen pumeinok kihpu, Lengnyu pumeinok kihpu ta meyang ta. Hüyangpoi, pumeinok üyonglan te pa, 50% ngin-a, mission toi mission tüo she tüo. Konyak pangjim hüke direction pha kei. Teman Naga kahtok, Konyak kahtok kahtok, materialism church ne meng mapu yang. Not mission church. Sorry. Sorry to say. Mong ta meng pha. Hatüo minister, MLA lan, kuba laipalan, talai ipalan, hüke hangnang ope no su, ta ipha. Teman üting ngohnangpu, numan public hei taipu ja. Tüo YouTube me lei tüo, üjing tüo, hangke comments me. Hatüo pa ngao me nyanpu ye sai yo. Hoi sa ha nyan nangki. Tenyu hüke nyan kelak ma. Hango üji. Tao mong ame. Hatüo toman, phoi wümpupa toman ki ngoh pha pei. Yao lipupa. Mission toipa pangjim hei pumeinok ling kei. Ngao meiya. Tüo jingne tenyih tao Konyak pangjim Platinum Jubilee mongmei ngao phei ja suggestion phaopu-a. Pumeinoklan te meiyange mot te kenpu pumeinok. Yongnok yanok te kenpu pumeinok ne tameng kohu. Jesu Khrista pungao ümei konnyüo ne missionary haja pen shon ha shepu-a teman-e shonlak üja. She missionary shonpu mo, yong long process ta tai kei. Aohe Jesu Khrista meipu jeng konye hunangki. Ite recommend phayangki. Sha taine tamtüoh. Yonge China, Korea, Cambodia, Japan ngoi taine ipu kahta wong ngoh me yo taine tamtüoh. Hango je. Hatüo sponsorship yepha yepha ya. Nokpu mong kema. Tapang. Üno jai kao me. Namtelao. Tüo Tizit Naginimora Poihobor legan me. Mon town me Hindu Muslim kahtalante. Tüo winye jaipu, tüo yong shikhapu, miya nahalan, no. Tüolan kihpu te, Jesu Khrista pungao me konye kening. Shepu tüolan to sa te kita phayangki. Üno pumeinok üsheiye, individual-e, sponsor ne mengyange. Tenyihpu teman, Platinum Jubilee min me, teninga Konyak pangjim me ya, missionary shonha yo. She tüo Eastern saha shonpu taike. Myanmar mo, Kachin, Kayan, Jesu Khrista pungao me manjaipu Shan state. Yong wongnangpu Buddhist wongnangpu ngohnangpu. Üno hatüo Ladakh, Leh Ladakh, üno Jammu Kashmir, tüo ngohnangpu, Khrista pungao ümei jaipu. Tüolan tangte, Jesu Khrista pungao ümei, shonne Konyak nao ne shelan. MTC me nyüopulan. Moilante, counselor. It is just like a, not the missionary, soldier of Christ. Khrista sipahi. Christian sipahi she. Uniform mei mei üshao japa. Bible jonyang jonyang konnyüolak jingne. Tao tenok, tao nok-a min meng ok. Jesu Khrista min me taowa lanshe sao, sati ya pe tailak ei shepu ngaike. Naoyao naoshi-o. Ai nok ne meng-o family tailak ei shepu ngaitüoh. Hatüo te jamha she, tenyihpu Konyak pangjim me. Hatüo ke sheangpu meilak jia. She hatüo suggestion. Yongnok yanok tu nyunana mot te kenpu ha, mine she ebelan sa kenpu ha ji. Pumeinok ko yong kennangki wa mat. Yongnok sheongpu welak, yomnok tao, taopa nok hake we pe ja, tomjing hake welak ja no. Yepan jangpu yomnok pan. Iman-e ha Bolero sakpu ja. Tao jao ha chinglen pumeinok toman-a Scorpio saklak ja. She te jam üno Wakching hei Wanchinglan ya toman Tamlolan ya toman-e Fortuner jam saklak ja. She Mon town pumeinok-e tao BMW hei hangyange saklak ja she jam ngai. Hatüo ki taikei. Kem jang ngoh kema. Gari-a hangne jonne jonlak yang-o. Yomnok-o hangne awe ne, khümlak jing meijang welak yang-o. Ngohjange weyang phei ma, machine toi linglakpa. Hatüo teningpu wangpeng ma, after Platinum Jubilee, Konyak Baptist Pumeinok Pangjim me, counselor sholak. Individual-o sholak, family-o sholak, üno volunteering aipulan-o ngaikei, tolop yahapa, apawang kai hüke ling ngoh yong-o, titi kio. Tolop yahapa apawang kai ngohpu khei. Konyak Pangjim ma apawang kai keme keme kong kem ngohpu khei. Yong mei ngohpu khei. Hatüo apawang kai kihpu kahtao ngaikening shipu ngaikei. Sheang Pangjim phei kason menglak, pumeinok phei kason me guide menglak. Üno healing center, prayer center ngohpoi. Hatüo eppulan ngohya numan yuno, pumeinok phei ongao yahpe ta ep. Pangjim phei council ne mengpe ta ep. Hatüo ke Pangjim phei, pumeinok phei council menge. Healing service, healing ministry, healing revival, healing festival, hatüo yong very important. Hatüo jonlak. Tangpu meitam kema tao saki phayange Khrista yahlak khei. Hüke yange. Hatüo to yong mei ko tanet mengyange, yong mei lingkei-o she. Tenyihpu üpheipu, jampu MLA tu, khongküm yinga okpu khei, moilan tu min me, sheyange, taowe Platinum Jubilee mongmei ngao, Konyak Pangjim te hatüo ke jaitamnang. Lastly, I wish you all Merry Christmas. Thank you and God bless. Ushers lan peike, volunteers. You please come here. Hatüo mi yongkei. Tao Kahwang ngao ja hüke inang. Kahtok me ngohpu kahta üsheiye Youngwanpa minyongtüoh. I müktishiwa hüyange okkeshangpu te minyong phatüoh. Youngwanpa müktishiwa min me minyong phatüoh, topu yah peikei, hüyange i khümjing te peikei. Aope i üjaopa me peiye ngoh, Youngwanpa shishao me üme khümtüoh. Tao yoppu hipak yahkenang. Tomante üyin hipak, hüyange toman wongpong üshei moiman-e tampupa, shemenlampi, wangdang hüyange kahtoknyu üshei lingpupa üyin Kahwang. Nange tomante, hatüo nyih hipak, hüyange hatüo yaphen, hatüo moiman üyong, hatüo nange kenpu üyong, haotampu jingne, nangte yelakpe minyongpu phapu-e. Tenap hatüopa nyoijing me, Konyak Bangjüm Platinum Jubilee, hatüo yopnok, yoppe khümpu hipak me, üken phi mepu nang halan-e, nange tomante mapu moimanpu yomepu, nangte wangshim haowe, nangte topu, nange tomante phapu, nangte hanghipa toman-e yahpei yahpei. Hatüo lili Kahwang nange jao tampha, yewang yengoipu üshei, nange wange ngoi tampha. Aoyin aoshinne, nang min me, nangte topu pha yahpei. Kahwang nange yelakpe moiman-e tampha. Hüyange, nang halan-e yahpeipu hatüo topu kaiye, nang müktishiwa toishao, nange kenpu jeng, ünyei toman-e kahtoknyu te ponge tamlak, hüyange nang müktishiwa tamlak jingne she, nange jao tampha, hüyange nange ünyei moiman tampha she. Jesu Khrista min me yoppu-e, opa tüolan üshei, nang mongmei yao. Amen. Sha numan-e shaipu oklak. Hymn number 440. 440. next program taipu oklak. This morning, our scripture passage is taken from the book of Psalm, Psalm 126, verses 1 to 3. Psalm 126, verses 1 to 3. When the Lord restored the fortunes of Zion, we were like those who dreamed. Our mouths were filled with laughter, our tongues with songs of joy. Then it was said among the nations, "The Lord has done great thing for them." The Lord has done great thing for us, and we are filled with joy. This is the word of God. Tolai hem 126. Tolai hem 126, üleng 1 mepu 3 te ngoiye. Aope Youngwanpa toman Jerusalem te leiyi ne tam, hatüowa shinmang ja kia hei ngoh. Toman hangshin me nyipu, mongmeipu-a toman hangshin me lokpu. Hüwante ülao jatlan-e toman jeng i, Youngwanpa iman jeng toi üyong lingyangki. Üting me Youngwanpa teman jingne toi üyong lingyangki. Teman hangshin mongmei. Kahwang ngao jaipalan üshei te Kahwange moiman shi. I peijang peiye, taowe, hatüo, tenyih teman phei ngao ilakpa, hatüo jeng i ngening, sa hatüo me, Kahwang te kümlak jingne ompulan, üno online me ngohpalan liliye, hatüo, teman phei, teman speaker, teman woipa aohi shi hatüo shingyahlak jingne. Ite, hatüo me, taitampa pha ngohpu kih-e, Reverend Doctor Namsing R Marak she nyiknang, hüyange iya Garo kahta, hüyange iya CBCNEI, North East India me teman Christian woipa ne she, Secretary General ne she teman phei teningpu mei me, induct ne mengyangki, hüyange tenyih teman phei hatüo ke yonge i leadership üla, hatüo ke teman te ngoinang, hüyange iye education, i kao me, secular me iye doctorate ngoiye iyangki, BA, MA, üno doctorate, PhD ngoiye iyangki, üno theology me iye master, hatüo ke iyangki, üno teman phei EDC me nyüopu ütam me shing ngohlak, tao taiyang phei me, peiyang meyang taopa, mei üshing hengpoi, hatüo ke iya, nok ne mengyang phei me theology nyüopu, üno i sheko government kam tao shipu hüyangpoi, ite jamlak jingne she iwante, hatüo government kam mepu resign ne mengyange, imi hüke jamshe shaoshan üno, inok naoya ja doctor, hatüo medical doctor, hatüo ngohnang she inang, üno, iya yongpu experience kahta ja ngohnang, he has experience in the church and also a theological institution. Theological institution me, Achik Theological College me iya professor ne ngohyangki, üno Harding Theological College, hatüo me academic dean ngoiye, ngohyange iya, shapu ke CBCNEI nyikpu jingne she, tening mei me i hüke peipu ngohnang. Tüokhei, he has a lot of experience, and then he has, like, academic knowledge and also the church ministerial knowledge. And we are very fortunate to have you, sir, to speak to us. And also, fortunately, he is going to speak in Nagamese. Hatüowa yong üno shaomeipu. Teman-e Konyak ngao mo yelip ngohlak, hüyangpoi Nagamese me ngaopu teman moilan-e shingkelak. Üno, iye ngaolak topic, tenyih hatüo me pha ngohpu, Kahwange yashan yale kenpu taitüopu khongtap. Celebrating the amazing love of God, the society. Hatüo jeng i ngaolak ngohnang, tüokhei, sir, we welcome you, and then we hope and believe we will be blessed through your message. Thank you. Yeah. Thank you so much for the time given to me, Chairperson. Moi yate ahibo para to bishi khushi paise. Specially, moi etia KBBB laga leaders khan ke bishi thanks di ase, moi ke invite kora karone. Moi yate ahi kena apni khan laga dangor ekta history te etia participate koribo parise, aro moi bi etia history laga part hoi jaise. Etu para ami KBBB laga leaders khan ke thanks dia, aro ama khan Isor moi khan ke eneka opportunity dia para tai ke bi etia dhanyabad dia. Moi yate naha agete Professor Doctor Aketo para moi ke ekta advice dise. Never forget KBBB. Eneka koise tai moi ke. And never forget Mon Town Baptist Church and other churches under KBBB. Eneka koise. Aro moi yate naha agete packing kora time te thik tai laga phone aro receive korise. Namseng, are you going to Mon tomorrow? Eneka koise tai phone para. Moi koise, yes sir, I'm going to Mon tomorrow. Please convey my deepest gratitude and warm greetings to the members of KBBB. Eneka koise tai. Etu para this time, I, on behalf of the CBCNEI, on behalf of myself, and also on behalf of Professor Reverend Doctor Aketo, I bring greetings to all of you. May God's blessings be upon each one of us. Aru tai para koise, KBBB, CBCNEI ke eman para kam kuri kena dise. Eman generosity para tai khan CBCNEI te contribute korise, eneka koise. To moi sorom lagise. Moi yate ahi kena ki kobo? Tai khan to eman ne di dise. Hole bi etia moi to khali hat ahibole lage. Eko dibole bi nai. Etu para moi yate ahibole olop to sorom to lagise lagia to. Hole bi apni khan dia nisna, moi apni khan ke dibo naparile bi, ekta choto ekta moi bi dibole ase. We are part of the history now. And I think CBCNEI is also part of that kind of a celebration, part of that kind of a history. Just recently, in the month of April 25 to 27, CBCNEI also had celebrated the Platinum Jubilee. And to commemorate that Platinum Jubilee, this souvenir has been brought out. So moi eko aniba naparile bi, CBCNEI laga entire history ani kena ahise moi yate. Aro KBBB te kiman tak churches khan ase, ekta ekta copy dibole moi mon ase. Etu para etia moi Executive Secretary, Reverend Mechen ke yate ahibole mati ase. On behalf of all the churches under KBBB, let him receive this souvenir. And I'm making it sure that all the other churches under KBBB also will receive a copy each from Reverend Mechen. And the calendar has also been brought out by the CBCNEI. I am just sending it as a token of our partnership and share to Reverend Mechen. Moi English kotha parai kobo bhabisile, aro moi laga sathi Traiwang para already tai volunteer korise. Apni English kotha para koile moi translate koribo koi kena tai volunteer korisile. Hoile bi piche te Reverend Machen para apni Nagamese para kobo parile ne kobi, eko nai, eneka koise. Olop time bi save hobo, eneka koise tai. To moi eman to Nagamese kotha koba napare, hoile bi paria thak moi koshish koribo, aro Nagamese para he etia moi sermon di sabo. Aro ki jane moi mistake bi hobo pare, mistake hole moi ke apni khan maaf bi koribi dei. Etia para moi maaf mangi ase apni khan ke. Yate bisi manu yate ahise. Very, very important people have gathered here together. Dignitaries are there. Even our minister is also there. Thank you so much, sir, for the generosity that you have mentioned my name and also you have extended a warm welcome. I appreciate your gesture and thank you so much, sir, for your generosity. And I also would like to say thank you to you for being kind to me. And there are also a lot of other church leaders whom I know from before, and also someone whom I have heard long time back when I joined my ministry for the first time. It was Reverend Dr. Pong Singh. When I joined the ministry for the first time in 1998, I have heard his name. And when I saw his name in the program, I was thinking, can he still be, I mean, can he still be doing his active services? Can he still be able to render his active service till today? I was thinking, because it's been a long time. I only heard about you. I have not seen you, sir. But I'm so happy to see you. You are being so healthy, so active, and you are still contributing to your association. I'm glad that after a long time hearing your name, I'm able to see you today. And Reverend Yamiap is there with us. He is not only our senior in ETC while we are studying together, but he is something like our advisor. Not only he act as an elder brother to us, but baba ama nisina tai khan moi khan ke care bi kuri thake. Ghor te bi mate, sah tah diye, ketiaba ketiaba toh bhat bi khai kena ahe, eneka moi khan life toh share kurise tai khan logote. Aru yate moi laga jani kena eke logot puri kena sathi khan bishi ase. I can see Pastor Nangom here. I can see Pastor Trewang. I can see Tuanto. I think he was somewhere. I saw him. Yeah, yes. And then Pomje is there. Mangkang is there. They are the people with whom I have shared their life. They are the people whom we have closely lived together as friends and also as family. So it is just like a reunion for many of us. Especially, I long to see Reverend Yamiap and his family because it has been a long time now that we have not been able to keep in touch. Once when I was in Dimapur, knowing that I was coming to Dimapur, he invited me, but somehow I was not able to make it. And it is today that in this auspicious occasion, I was able to meet all of them once again. So I'm so happy, I'm overwhelmed. And also, I was really, really deeply appreciated the leaders of this Platinum Jubilee for such an arrangement and also the hospitality that you are extending to all of us. Thank you so much. May God bless each one of you. As we celebrate the Platinum Jubilee, Platinum Jubilee celebrate kuri ase. Etu tu Isor laga morom, Isor keneka moi khan ke morom lagise, etu laga celebration ase. Hoile bi moi khan celebrate kura time te bi, etu moi khan ke ekta bhal opportunity dia. Eneka celebration, eneka mania time te, moi khan ke bhal ekta chance dia. opportunity dia, aru etu opportunity to, to express our gratitude to our God Almighty. Isor ke thanks dibole, Isor kiman moi khan karne bhal bhal kam tu korise. Etu sai kena tai ke thanks dibole kam. Aru etu he nohoi kena, it is an opportunity for us to reflect in our journey. 75 years is a very long time. Therefore, what had happened in the past? Etu sabole, piche te moi khan ki ki hoise, keneka kone keneka moi khan ekelogot journey korise, etu sabole bhal ekta somai, etu Platinum Jubilee, nahole any other Jubilee celebration, etu laga time to eneka moi khan ke ekta chance diye. Aru etu tu nohoi kena, where do we go from here? Etu aru ekta. Moi khan manise etia, celebrate korise. Celebrate kora piche te, moi khan etia ki koribo? Kote jabo? Direction to kote ase? Etu sabole, etu future karne moi khan ekta vision aru ekta dream bara, ekta sapna dekhi kena march forward, age te jabole decision lobale aru ekta tu bhal somai etu celebration laga time tu ase. Aji apni khan logote moi Isor laga kotha olop share koribole Psalms 126 verses 1 to 3 etu anise. Aro moi khan laga sister ekjon para bhal para clear para pori dise. Ki koise yate? When the Lord restored our fortunes, it was like a dream, koise. Isor dangor ekta kam moi khan karne kori dise. Aro etu kam sai kena bisas bi koriba napare hoi jaise. Unbelievable. Bisas koriba napare hoi jaise. Aro koi ase, etu to sapna nisna he hoise. Aro moi khan etia, moi khan laga mukh te gana gana he thake. Aro hasi hasi he thake. Eko dukh laga kothai nai. Hoile bi hasia laga, gana laga, aro moi khan laga mon te bi etu nisnai khushi khushi he bhorta ase, koa ase. Eman dangor kam Isor para moi khan ke kuri dise. Aro etu kam eman dangor ase. Aro moi khan karne eman bhal kam kurise, eneka koi ase. Aro time to time, moi khan Psalms number 5 aro Psalms number 7, etu khan porile, etu laga connected history bi aro moi khan saba paribo. Ki hoise? Ki karne etia koi ase tai khan? Aro ki karne khushi hoi ase tai khan? Tai khan khushi hoa to, ki karne khushi hoi ase? Mane, etu Israel jati, Israel manu khan, ek bar, etu Babylon laga manu khan para thuri kena Babylon te tai khan ke captive loi jaise. Aro 70 years tai khan Babylon te thakiba lagise. Tai khan laga jonom hua jaga, tai khan laga raijo, tai khan laga bosti chari kena, tai khan dusra laga jaga te thakiba lagise. Eman dukh paise tai khan. Eman kosto pai kena thakiba lagise. Hoile bi ki hoise, Isor para 70 years piche te tai khan ke Israel raijo, tai khan laga bosti hua jaga, tai khan laga raijo te ahibole aro ekta opportunity dise. King of Persia, Cyrus ke Isor para takwat dise. Aro Babylon ke conquer korise. Conquer kora piche te Israel manu khan, etu Jews khan kun kun ase, kun kun tai khan laga nijor jaga te jabole mon ase, tai khan ke jabole dise. Kun kun apni khan laga nijor jaga Jerusalem te jabole mon ase, jabi, koi kena permission to dise. To Israel manu khan khushi hoise. Just think about it. For 70 years, they have been in a foreign land. They have been suppressed. They are under oppression. Eneka thaka time te King Cyrus para, "Jabi, apni khan laga jaga te jabi. Thakibi apni khan jonom hua jaga te," eneka koise. Etu para khushi hoi kena tai khan etu Babylonot para Jerusalem te ahise. Aru Babylon para Jerusalem to aji laga measurement hisab te hoile about 990 miles nisna ase. 990 miles. Aru kilometer hoile, kilometer 1440 eman hobo. Etu time te Google Map bi nai, rasta nai, gari nai, aeroplane nai. 1440 nisna kilometer ke theng para ahiba lage. Rasta bi na dekhe tai khan. Ketiaba ketiaba tai khan rasta najane kena, kotba kotba jaga te bi jaise. Wilderness te beraise ene. Ketiaba ketiaba tai khan eman bhuk lagise. Kiman dur ase moi laga jaga to, moi laga jonom hua jaga to. Bisari bisari kena ahi ahi thakise tai khan. Tai khan kunba kunba to ene faint hoi jaise. Kunba kunba to gandia bi gandise. Moi pongchibo na, na pongchibo moi jonom hua jaga te bhabi kena. Eneka hoi kena tai khan Babylonot para Jerusalem te ahise. Ahi ahi kena pongchise. Aru tai khan jonom hua jaga, the land which they love so much. Moi khan bi moi khan laga jonom hua jaga to eman morom lage. Etu tai khan laga morom laga jaga pongchi kena tai khan eman khushi paise. Eman khushi pai kena tai khan koa ase, "Our mouths are full of laughter." Moi khan laga mukh te etia hasia hasia laga he ase. Moi khan laga mukh te etia gana gana he ase. Moi khan laga mon te etia khushi khushi he ase. Eman khushi pai ase tai khan. Eneka Bhagavan para, Isor para, tai khan ke redeem kora para, tai khan ke foreign land para ahi kena nijor jaga te, jonom hua jaga te ahiba dia para, tai khan eman khushi paise. Eman khushi pai kena koa ase, "Praise the Lord," koa ase. "He has done a great thing for us. Great is his faithfulness," koa ase. Aru tai khan he nohoi kena dusra manu khan, ji ji manu khan tai khan ke sai ase, tai khan bi koise, "Oh, God has done a great thing for these people. That is the reason why they are now rejoicing." Eneka koise. Eman khushi paise. So 70 years is a very long time. 70 years to mamuli sal to nohoi. One generation. Kunba kunba to bacha hoi kena, nohole jawan chokra hoi kena, jawan chokri hoi kena, ki jane Babylon te jaise. Hole bi etia Babylon para wapas aha time te to hole tai khan buri bi hoise. Kunba kunba jawan hoi kena ja, etia shadi hoi kena, bacha buki kena he aru wapas ahi jaise. Eneka bi hoise tai khan. Hole bi tai khan nijor jaga te ahi kena etia eman khushi pai ase. Hoi, eman ahi kena dukh to paise tai khan. Aro tai khan ketiaba ketiaba to bhuk bi lagise. Ketiaba ketiaba rasta bi na dekha hoi jaise. Ketiaba ketiaba na hua rasta phale bi tai khan jaise. Gandise. Ketiaba ketiaba tai khan aha time te eman pani bi puri thakise. Eneka dukh hoi kena tai khan pongchise. Etu para etia tai khan Isor ke thanks di ase. Isor ke thanks di ase. Tai khan koi ase, "He has done a great things for us." His love endures forever. Eneka koi ase. Today, we celebrate the 75th year of the existence of KBBB. 75 years is also a very long time for us as well. Context alag hobo pare. Konyak people have never been enslaved by anyone. You have not been taken captives to foreign lands. Apni khan, apni khan jaga te khushi khushi para bohibo pari kena ase. Yate eman freedom para Isor ke worship dibole, Isor ke manibole apni khan bi chance pai ase. But look at the sustenance of God. Isor keneka KBBB aro Konyak laga Baptist churches ke sustain korise. Keneka Isor para apni khan ke etu position tak anise. Moi khan yate etia olop reflect kori kena Isor ke thanks dibo lage. Aji laga theme, moi khan ke dia toh, oh, back side te nai na eta na. Moi khan ke dia toh, celebrating the amazing love of God. Amazing love of God. Etu amazing love, asorit morom dia para he moi khan etia etu din toh dekhibo parise. Isor moi khan ke rakhia para he moi khan etia etu din toh dekhibo parise, celebrate koribo parise. Amazing love koa ase, amazing love, asorit laga morom. Etu amazing love tu ki ase? Etu Isor laga morom, asorit morom tu etu ki ase? Why is it so amazing? Why is the psalmist also is saying that he has done great things for us? He has done good thing for us because they have also tasted the love of God. Tai khan bi Isor laga morom toh keneka ase, test kuri saise. Tai khan bi Isor laga morom toh jani kena ase. Etu para tai khan bi koa ase, amazing, Isor laga morom toh eman amazing koa ase. Kali rati moi khan laga preacher, moi khan laga speaker, Doctor Phongsing bi, etu Isor laga morom karne tai bi koise. Philia, storge, eros, agape, etu khan para, etu khan laga tai bi koise. To philia koile etu to friends aro friends laga morom. I can have a best friend. All of us can have a best friend. Best friend thakibo pare moi khan logote. Ami laga bi kunba best friend hobo pare. Hoile bi any kind of a love, ki ki morom hoile bi, manu laga morom toh permanent nohoi de. Manu laga morom toh hoile, ketiaba din te ene bhangibo pare. Moi khan eman best friend, eman best friend hoile bi, ki jane worst enemy bi hobo pare. Etu he manu khan laga morom toh ase. Aro storge koa toh familial love. Baba ama bacha khan ke morom kora, bacha khan baba ama ke morom kora, aro bacha bacha khan logote morom kora, etu ase. Hoile bi etu bi permanent nai de. Ketiaba ketiaba toh bhai bohini hoile bi, ketiaba ketiaba toh baba ama hoile bi, baba ama aro etu bacha khan logote bi jhagara bi hobo pare. Ketiaba ketiaba toh didi laga ghor te bohini ekbar bi naja kena bi thakibo pare. Ketiaba ketiaba toh bohini laga ghor te didi bi nahi kena bi thakibo pare. Eneka ase moi khan laga morom toh, manu khan laga morom toh. Etia para apni moi laga didi nohobo. Etia para tumi moi laga bhai nohobo koi kena bi moi khan relationship toh break up bi hobo pare. Eneke he moi khan laga, manu khan laga morom toh enekai ase. Aro storge, etu storge, eros koa toh husband aro love, husband aro wife logot. It's a love between the husband and wife. Mota maiki ekelogot eman biya shadi hoi kena, etia family kori kena, bacha thaki kena, ekelogot thakile bi, ek din to ek din ketiaba to jhagra bi hoi thake. Jhagra hoi kena, hoi kena, hoi kena, ketiaba, ketiaba to, etu divorce hoi kena bi, chara chari hoi kena bi, ketiaba, ketiaba to, kunba, kunba family khan to eneka bi break up hobo pare. Etu para manu laga morom, etu to ketia bi permanent nohoi. Eneka break up bi hobo pare. Hoile bi kali rati koa nisna, Sir Pongsing para koa nisna, agape. Etu agape, etu koa to Isor laga morom. Isor laga morom. And there is no boundary in the love of God. Tai laga morom to eko boundary nai. Isor laga morom to eman dangor ase koa. Etu to eko boundary bi nai. Why is God's love so amazing? Etu Isor laga morom to kile moi khan asurit ase, asurit lage koi ase. Why do we call the love of God as so amazing? We call the love of God so amazing because Isor laga morom to steadfast love. This love is steadfast. Moi khan kile Isor laga morom to amazing love, asurit, asurit morom koa ase. Number one, etu Isor laga morom to ketia bi hilibo napare. Isor laga morom to ketia bi hilibo napare. Isor laga morom to steadfast love. He loved us with his steadfast love. Because of the steadfast love of God, we have not been consumed. Eneka likhi kena ase de, Bible te bi. His mercies never ceasing. Eneka koi. Great is thy faithfulness, koa ase. Etu para Isor laga morom amazing hua to, tai laga love to steadfast. Tai moi khan ke morom kurise, eman morom kurise, tai laga morom to ketia bi nahilibo. Moi khan he Isor ke eneka morom diba napare. Hoile bi, moi khan tai ke morom kurile bi, morom nakurile bi, Isor laga morom to hodai eneka he hiliba napare ya morom. He loves us always with his steadfast love. Number two, this love is sacrificial. Isor laga morom to sacrificial. Why do we call God's love as amazing love? The reason why we call God's love as amazing love is because his love is sacrificial. Kile moi khan asurit morom koa ase? Etu to sacrificial. Tai nijor laga life moi khan ke dia. Cross laga upor te tai laga nijor life ke moi nisna, apni nisna papi khan karone dia. Etu para tai laga love, tai laga morom to etu para sacrificial love ase. Sacrifice. Ama khan nisna papi manu ke redeem kuribole, salvation dibole, tai eneka nijor laga life sacrifice kurise. Etu para Isor laga morom to sacrificial love. Etu piche te Isor laga morom to aro kile asurit morom ase. Number three, this love is selfless love. This love is selfless love. Ki morom para Isor moi khan ke morom di ase etia, etu to selfless. Nijor karne to eko bhabana nai. Moi etu dunia laga manu khan ke morom kurile, dunia laga manu khan to moi ke aro morom dibo na nadibo, etu bi nabhabe. Moi etia dunia laga manu khan ke morom kurile, tai khan moi ke ki dibo, etu bi bhaba nai. Hoile bi selfless. Nijor laga pabo karne ekko bhabana nakuri kena, moi khan ke ene, just as we are, moi khan keneka ase, eneka morom dia. Etu para tai laga morom toh selfless. Etu para he Isor laga morom toh amazing love. Number 4, why is God's love so amazing? Why? Because it is an unconditional love. The love of God is unconditional. Moi khan para eko demand nai, eko manga nai. Ene moi khan ke morom korai ase. Excuse me. Moi khan nisina manu khan toh hole, ketia morom kuribo, morom kurile, we expect something in return. Moi morom kurile kiba ekta bhal moi ke dibo naki, etu bhabi kena morom kure. We demand. Apni laga exam te bhal para pass kuribi dei. Pass kurile he moi apni ke notun juta kini kena dibo. Eneka koi toh, ketiaba ketiaba toh na, moi khan bi, baba khan bi, ama khan bi, bacha khan ke eneka koi toh. Conditional. Conditional. Hole bi Isor laga morom toh eko condition nai. Apni bhal hoba lage dei. Apni moi laga kam kuriba lage dei. Apni etu eneka kuriba lage dei. Eneka kurile he moi de apni khan ke morom kuribo. Koa nohoi. Hole bi unconditional. Moi khan jeneka anise, eneka Isor moi khan ke morom kurise. Number 5. Why is God's love so amazing? Because this love is a knowing love. Isor laga morom toh jani kena morom kura. Jani kena morom kura. Moi khan, this is the first time I came to Mon. First time ase moi yate Mon te ahi kena. Aro jetia moi etu eman leaders khan ke log kuri ase, I am showing my best. Moi laga best ke he moi dikhai di ase. Bhal ase na, bhal ase na, salam kuri ase na. Hole bi ama khan bisi din ekeloge thakise koile, ketiaba ketiaba toh dusra laga manu khan laga weakness, limitation, etu khan bi dikhe de. Jani jai. Reverend Yameyap toh manu toh eman bhal ase ho. Hole bi, na, etu koi toh moi khan toh na. Manu toh bhal ase ho tai. Hole bi tai eneka kore ho, koi na na. Hole bi hodai ase toh moi laga morom te hole, na. Ketia moi khan manu laga character, manu laga behavior, aro ki ki ase etu khan janise koile, we are not able to love unconditionally, knowingly. Once we knew many things about a person, we are not able to love him just as he is. Manu laga ki ki ase, character, behavior, ki ki ase, etu khan janise koile, moi khan phoila nisina morom kuribo napare de. Eneka ase. Apni khan bi moi ke first time dikhi ase. Moi bi apni khan ke first time dikhi ase. Aro etu toh hoise aro Platinum Jubilee celebration. Etu toh khushi laga din ase. Etu para moi khan etia toh eman khushi khushi laga kotha he koi ase. Eman bhal bhal kotha he koi kena salam kuri ase. Salam jonai ase moi khan. Eneka kuri ase na. Hole bi ketia moi khan ekelogot thakibo, bisi din thakia piche te manu laga sob weakness khan, limitation khan toh jani jabo. Ketia manu laga limitation, weaknesses jani jaise, toh moi khan morom kuribole eman tan ase toh, moi khan laga heart toh eman tan ase, eneka ase. Hole bi Isor laga morom te eneka nohoi. Tai moi khan laga weakness jani kena ase. Moi khan laga limitation bi jani kena ase. Moi khan keneka ase, amar character, amar behavior, etu khan sob jani kena ase Isor toh. Hole bi moi khan jeneka ase, eneka jani kena tai morom di ase moi khan ke. Etu para Isor laga morom toh asorit morom ase. Aro etu he nohoi kena, Isor laga morom to, number 6, forgiving love. Forgiving love. Etu para he moi khan tai laga love to amazing, amazing koi ase to. Forgiving. Forgiving. Tai moi khan ke maaf dia, khema dia. Moi khan to, manu khan to mistake bi kore. Ketiaba, ketiaba, tai laga rasta para alag rasta bi jai jai. Moi khan phap kore thake. Hole bi Isor to moi khan ke maaf diye. Maaf de thake. Moi khan nisna manu khan, kunba moi khan ke kiba korise koile, maaf dibole eman tan ase. Hole bi Isor to eneka nohoi. Jiman bi moi khan phap koribo, moi khan tai logote ahile, repent korile, tai moi khan ke, moi khan laga phap ke maaf koribole ready kori ase. Etu para Isor laga morom to forgiveness, maaf kori kena morom kora. His love is forgiving. Aru last, why is God's love so amazing? Because this love is eternal love. He loves us when we are here on this earth. He will continue to love us when we are in heaven with Him. He will continue to love us when we are with Him in heaven as well. It is a continuous love. There is no breaking of His love. There is no ceasing. His love never ends. His love never ends. His love is from eternity to eternity. Tai laga morom to eternity to eternity. No beginning and there is no end. He loved us with the love of eternity. That is why His love is so amazing. We have received such a great blessing from God, such an amazing love from God. Moi khan sob eneka amazing love Isor para receive korise. Isor laga morom para, blessing dia para moi khan etu khan, etu sob khan ke moi khan paise. Tai la love, steadfast, sacrificial, selfless, unconditional, knowing, forgiving, and also eternal. All these are ours. He loved us with this kind of love. But what is our response going to be today? As I have said, koa nisna, moi khan eneka celebrate kora time te, it is not only about our celebration. It is not only about our thankfulness. It is not only about our thanksgiving. But also this is a time for us to reflect and also march forward. We have to look back. Moi karne theme dia to, celebrating the amazing love of God in society, koi kena dise, in society. Moi khan etia celebrate korise. Platinum Jubilee celebrate kora piche, moi khan ki koribole ase etia? Moi khan laga society karne. What do you want your society to be when we celebrate 100 years of the KBBB's existence? What do I want my society to be in the next 25 years? Etu bhabana koribo lage. Moi khan etia 75th years to mani ase. Sob khushi hoi ase. Hole bi etu piche te moi khan ama khan society karne ki koribo? Yes, there has lot of things that had happened in the past. And there has been so much of missionaries who came here and suffered. And we are now enjoying the fruit of their suffering. Bishi manu missionary nisna, missionary khan yate ahi kena kam korise. Sacrifice dise. Tai khan laga nijor life di kena yate kam korise. Aro iman tak, itu stage tak, itu level tak, etia ama khan la society, ama khan laga churches, ama khan laga association ke tai khan ani dise. Now responsibility rests on our generation. Etu to moi khan laga generation laga kam hoise etia to kam kuribole. Etu para moi khan celebration te satisfy nohoi kena, hoile bi ki kuribo, aha time karne, etia we must have dreams and we must have our visions for the future. We must have dream and we must have vision for our future. Future karone moi khan etia para sapna dekhiba lagibo. Moi khan vision rakhiba lagibo. Goal post set kuriba lagibo. Ki kuribole mon ase? What do you want to achieve? Yes, when we are building a society, when we are building a church, when we are building the association, there will always be suffering. Suffering and success go hand in hand. If you are suffering without succeeding, it is that someone after you will succeed. But if you are succeeding without suffering, it is because someone before you have suffered. Just remember that. Moi khan society, church, association build kura time te hosa moi khan laga suffering bikhabo, bikha khan bi loba lagibo. Hoile bi koi kena ase, ama khan laga bikha aro success hua to hand in hand, hat milai kena ja ase koi de. Apni eman bikhai ase, hoile bi etia tak apni laga fruit to success na dekhe, to janibi, aha generation apni laga fruits, apni laga success to taste kuribo paribo. Kintu apni eman success hoi ase etia apni laga kam te, hoile bi suffering to nai. Eman success kuri ase, suffering to nai. Tine hole janibi, someone before you have suffered. Kunba moi laga age te kam kuri kena tai khan bikhaise. Tai khan kam kuri kena bikha para he moi etia success to aro tai khan laga kam laga fruits to taste kuribo pari ase. Etu janibo lagibo. My dear friends, therefore, as we try to pause for a while and looking forward for another 25 years, yes, we have to struggle. There may have to be pain and suffering, but that cannot be the excuse for us. That cannot be the excuse for us. When we build the society, when we live in the society, moi khan etu janiba lage. Micah chapter 6, verse 8 te koi kena ase, "Do justly, love mercy, walk humbly." Etu koi kena ase. Aro Isaiah chapter 1:17 te bi koi kena ase, "Seek justice, correct the oppressed, plead for the widow's cause," koi kena ase. Etu para janiba lage, moi khan society te eke logot moi khan society te thaka time te sob level laga manu khan bi thakibole ase. Hoile bi moi khan communitarian life, moi khan community te jeneka eman close bond logote thaki ase, etu ketia bi moi khan break kuribo nalage. Koi kena ase, "Do justly, do justly." Aro koa ase, "Love mercy," aro "Walk humbly." Eneka hoile moi khan society te eke logot bhal para, morom para thakibo paribole ase. Aro koi kena ase, "Seek justice, correct the oppressed," koi kena ase. Ketiba ketiba to moi khan laga society te thaka, moi khan bi jani kena ase, rich aro poor eneka difference ase. Ketiaba ketiaba ama khan laga education para moi khan ke divide kuri kena ase. Ketiaba ketiaba politics para moi khan ke divide kuri kena ase. Hoilebi koa ase dei, seek justice, correct the oppression koi kena ase. Aru plead for the widows' cause. Widows, widows. Tai khan toh eko help nathaki kena, kuno bi tai khan ke eko bi nadikhi na, eko justice napai kena thaka manu khan. Etu para tai khan ke bi morom kuribi koa ase. Moi khan association, church aru society nisna ekelogot thakibo koile, we must emphasize on harmony. Harmonious living. That is what is required for us. Eman morom kuri kena peaceful para thaka. And there should be equality, justice, and also well-being of everyone. We should not think only about ourselves, but we should think about others. Eneka moi khan thakile, moi khan laga society aji para bi aro aha time te bishi bhal para thakibo lagibo, progress hoi jabo. Etu para moi laga sermon toh conclude kuribole ekta duita apni khan logote olop share kuri kena moi conclude kuriba mon ase. Number one, as we celebrate the 75th year of the existence of KBBB, let us remember the direction where we are looking. Let us remember the direction where we are looking. Number one direction, look back and get experience. This is number one. Look back and get experience. What are our achievements? What are our mistakes? Has there been any failures? We have to look back. Piche te aha sal te, aha time te ki ki hoise, etu khan moi khan saba lagibo. Success, mistakes, failures, etu khan hoise na, etu khan bi sabi. Mistakes hoise koile rectify koribi and learn from our mistakes that we will be able to achieve together. Number two, look within and have confidence. Look within and have confidence. We have to examine ourselves. We have to examine ourselves as a church, as our association, as our society. How much do we know about our strength? How much do we know about our limitations and weaknesses? Etu khan moi khan saba lagibo. Etu khan nasaile, ketiaba ketiaba toh moi khan laga strength, moi khan laga nijor weakness najanile, ketiaba ketiaba moi khan mistake bi hobo pare. Etu para koa ase, look within and have confidence. We have to try new things. We must face challenges. Eneka kuri kena he moi khan success hobo paribo. We must also put our hope in God. Number three, look around and find truth. Look around and find truth. Etu dunia te kisim kisim, alag alag, ki ki hoi thake. Ketiaba ketiaba moi khan dunia phale saile discouragement bi pai. Aro ajikali laga life laga kotha koile, moi khan Christian manu khan logote ajikali rasta toh eman narrower, narrower. It is becoming more narrower, narrower. There are certain states who are already passing the bill. Sir, minister is also here. He will be in a better position to tell us about all those things. Arunachal Pradesh, for example, now that freedom of religion bill, and there has lot of problems, difficulties many of the Christians are facing in Arunachal Pradesh. Eneka nisna ki ki Christians laga against te bill pass kuri kena ajikali government moi khan ke suppress kuribole koshish kura ase. Meghalaya nisna, Nagaland nisna states khan where Christians are majority, to eko diktar nai. Hole bi gote gote Christianity minority ase, tate to ajikali Christians khan karne to eman rasta to choto choto hoi ase. Eneka hoi ase. Etu para moi khan dunia te thakile, aro dunia phale moi khan saile, ketiaba ketiaba discouragement pai. Discouragement pai. Etu para koa ase, look around and find truth. Look around and find truth. Jisu logote moi khan jabo lagibo. Tai phale moi khan sabo lagibo. Moi khan laga nijor takot te nohoi. Moi khan laga nijor jania, idea, education para nohoi. Hole bi moi khan, we must find the truth from our God the Almighty. Sometimes we have the tendency of comparing and competing with others. And we feel discouraged when we are not able to win in our competition. Eneka hoi jai. Etu para try to find the truth. Try, who am I? What am I? Moi khan janiba lagibo. Ketiaba ketiaba nijor laga strength najani kena, nijor laga weakness, limitation najani kena, dusra khan ke sai kena moi khan compete kore, compare kore. Eneka korile moi khan aro discourage pai. Etu para do not compare, do not compete. And if you want to compete, compete with yourself. Compete kuribo koile nijor logote he compete kuribi. Nijor logote he compete kuribi. How can I do better than this? Eneka he bhabibi. Eneka he bhabibi. How can I bring change to my society? How can I make my society better than this? How can I make my KBBB progress more than this? Etu he bhabibi. Eneka he compete kuribi. To moi khan discourage nohobo karne. To look around and find truth. Aro number 4 to look forward and see future. Look forward and see future. Moi khan etia vision thakibo lagibo. Moi khan logote etia goal setting thakibo lagibo. Without any goal setting, without any vision, there cannot be any progress as well. Moi khan ki ki achieve korise, etu khan sabi. What can we do better? For example, for our theological college, Harding Theological College, we affiliated Harding Theological College with 30 students. 30 students and only with four faculty members. That is how we started when we affiliated with the Synod of Serampore. But with God's grace and with His blessing, now from 30 before 20 years, 30 students before 20 years, now we have 400 students in Harding Theological College. We have all the faculty members who have doctorate degrees, and some are waiting for the results. Therefore, let us not be satisfied with where we are. Let us march forward that our institutions, our churches will progress. It will progress for the better, that people will be able to see the success. Now that you also have one theological college affiliated to the Synod of Serampore with small number of students, what do you want to see in 25 years? What do you want to see your theological college in your another 25 years? Just think about that. Work hard, train. That is how we'll be able to progress. Look forward and see future. We have to see the future. What kind of a pastors do we need in our churches in 25 years? Sometimes we feel that it is the pastors who are responsible, solely responsible for the progress and also for the failures of the churches. Hobo pare. Hoilebi, we must give our full support to our pastors. We must train them that they get the best of the theological educations, they get the best of the degrees. In that, we will be able to progress in our associations and also in our churches. So look forward and see the future. What do you want, or what do we want for our society, for our church, as we celebrate 100 years? Look back, get experience. Look within, have confidence. Look around and find the truth. Look forward and see the future. And lastly, look up and trust in God. Look up and trust in God. God, for 70 years, 75 years, had guided us. He brought us thus far. Eman tak moi khan ke ani dise. 75 years is a long time. And we walked with God. By faith, we walk with God. And let us still continue to walk with God by faith. Look up and trust in God. It is better to walk in faith than to go alone by sight. Jesus is the author and finisher of our life. Therefore, let us depend on Him and let us keep looking at Him, that when we celebrate 100 years, that means 25 years from now, we will be able to see so many changes, progresses in our association, churches, and also in the society as well. God bless you. God bless each one of us. May we be able to continue seeing the amazing love of God in our personal life and also in our community as well. Thank you, all of you, for patient hearing. Thank you. Temante taitam me pha mo ngoh ke, i kaiye temante Kahwang kenpu jeng shinglak, hüyange hatüo teman society me hatüo Kahwang kenpu li tamlak, yeshe kema hatüo reflect ne menge tamlak jingne she i ngaoyangki, üno ngaoting, hüyange kenpu phei hatüo ke üyin ngohlak jingne she nyüo tamyangki, nyüopa te Kahwang yelakpa moiman shi, üno teman moilan moiman tüoklak she monghüm yahnang. Thank you so much, sir, for the valuable sharing. And may God bless you and your ministry. Teman phei certificate, KBBB retired staff lan, üno former staff lan, retire full year ye ipe wangpeng ja nyi lingpulan jiyapoi, hatüolan khongkümpu te certificate temyang ngohnang, hatüo reception me tüolak, jingmei lamling hatüo yahlak jingne i shingne tamnang. Üne-o participants lan, tenyihpu, hemlokpu, MTC, hüyange KBCM choir lan jingne she-o, teman phei Jubilee hinghao temyang ngohnang, tüokhei, hatüo moilan-e yahyange tailak jingne she shingne tamnang. Teman phei mongmei ngao ilak jingne she peipu, Mon ahngpa, hatüo me Mon Village Council kaiye namno tamyange, i temante Jubilee te ngin haja pen phanang, mongmei yahnang, üno teman phei Honorable Minister, iye lakh 3 phayang ngohnang, tüokhei, Kahwange yelakpe phapalante moiman shi. Üno tia teman phei evening service, 5 PM me ngohnang. I yehao ngohlak hüyangpoi, hatüo 5 PM me teman-e yepilak-a hami ütam ütam-o i jaipu, temante mission sapnyekpu, hatüo ngao i jaipu, tüokhei, hatüo outreach mission jingne wangpangpu te teman-e ngin shai peinang, Tüokhei hatüo me yoiye mongpu kih-e, hatüo tenyihpu Platinum Jubilee phei me teman-e mission toishao linge jone tailak hatüo lili jingne she moiman ne menglak ne, yoi me ngohpu hatüo moiman yah pei kei she hatüo shingne tamnang. Üno sha-a, hatüo yopnok yanyange teman moilan, hatüo Jubilee Feast. We will all go for Jubilee Feast directly from here. Aohe-o ülao hatüo tenyihpa right yekao te tatai. Tüo left yekao te moilan tailak. Wangpangpu te, tüo yakja yekao. Ütingpa lamnyu yahkei she ipu tenyihpa, no hahlakpa lamnyu khei me, yaknya yekao te, moilan hatüo kih-e tailak. Gari-a hing ang tüohyangki, shapu kih-e lungmeilan ütam, gari ya-a win kelak hüyangpu teman moilan-a, kem jang kem-e ngao jang ngao-e, tüo hahying hahlak jingne she, hatüo kih-e win ha she, hatüo shingne tamnang. Ünyei ne teman, ya, hatüo me, pangjim me shaoshanpulan, yeshepu manok me shaoshanpulan teman lili-e, hatüo yoi jing taitam hatüowa she taipulan ya, kem jang kem-e teman-a moiman tam hanne tailak hüyange, ha-o hüke hahlak. Tüo jingne she meiyange yemampe hüke ike-o she shingne tamnang. Üno, lampa lampa me photo ya ha, teman-a. Üne-o, hatüo nyik hahwante, speaker phei yeshikema, speakerlan phei, minister phei, teman lili, hatüo photo yahhupu ne mengkema, ütüo me haya, hatüo me sheng yahlak jingne she, shenglak jingne she kahta tam hüke i shipu te, hatüo shapu hipak-o yenang, üno, yonge, kahta ngat kelak yang, hanghe, tüo jingne she teman-e, hatüo photo yahlak yin-o, nyik hah jang ha-e, hüke yahlak jingne she shingne tamnang. Teman toi tamlak hem talok ngoh tüo shapu kih hipak te jangpu khei. Teman te taitam me pha ngohpupa, yoplak jingne she, hatüo hipak phanang hüyange hatüo shoyange shaipu kih-e, teman moilan, nyik hahlak moiman, teman pu ngohnang tüokhei hatüo me aohe-o, yeshaipu om kei-o she hatüo shingne tamnang. Yopkuni. Üjaopa Üpa, toman-e nang te minyong phapu-e. Hangjingne, hatüo khümjing me, hatüo yopnok me linglak jingne she, timyange angpu taitam, ja phei me ja, linge peiwante, nang yaha üjao üngan wong kaiye, lamwoye, hatüo taitam okpu nge-e peiye tampu jingne, toman-e nang te minyong phapu-e. Üjaopa Kahwang, hatüo taitam me meitam yahpulan lili üyin, nange jonpu kaiye, pangnyuhalan üshei moiman tüoyangki. Hatüo jingne toman-e nang te minyong phapu-e. Üjaopa Kahwang, sha nang halan, hatüo nyoi me tange yanwante, üyin leppepu nange moiman phei yanne tampha. Jesu min me wangdang Kahwang te yoppei opa, nang monge yo. Amen. Opa toman yo yo.